Ja, tikilluaritsi. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaanut ullumikkut juunip qulingat 2026. Kommunalbestyrelsip ileqquusumik ataatsimiinnissaanut tikilluaritsi. Ullumikkut peqataasut 12-upput, pingasut nalunaarnikuupput peqataasinnaanatik. Taakkuuppullu Margrethe Thorup Andersen, Hans Erik Enoksen aamma Karen Marie Kyed. Inatsisartuni ataatsimiinnertik peqqutigalugu peqataasinnaannginnertik taanna nalunaarutiginikuuaat, sinniisussaanik aggersaagaluarluta iluatsitsinikuunnginnatta, piffissap sivikippallaartup iluani aggersaaneq taanna peqqutigalugu peqataasoqalinngilaq, taamaammat ullumikkut ilaasortat 12-uulluta ataatsimiinneq una ingerlatissavarput. Siullermik oqaluuserisassat akuerineqarneri, tassani qinnuvigissavassi immikkoortoq pingajuat aamma immikkoortoq tallimaat ingerlatsivimmut uterteqqinneqarallarnissaat, taakkua kisitsisaat aaqqitassaqalaaramik aaqqeriarpata immikkut ittumik ataatsimiissutigiumaarpagut. Taanna akuerisinnaavisiuk? Carsten Olesen, Demokraatit. Ja, Demokraatininngaanniit innersuussaq akuerivarput utertinneqarnissaanut. Qujanaq. Maria, Siumut. Uaguttaaq Siumumiit innersuussineq akuerivarput. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit. Ja, tassa akuerivarput kisianni ima oqaasertalilaarusullugu immikkoortoq pingajuani atilerneqarnera inissaminiisorinnginnatsigit. Initaat pineqanngimmat kisianni atorfik pineqarpoq. Aap. Tassa ilaatigut. Isumaqarpugut saqqummiutilerpat taanna tassami suli aaleqalivippat kisianni iluarsalaartariaqarput. Ja, ilaatigut tamakkua peqqutaallutik aamma utertinneqarpoq, taamaammat ersarisseriarpat kisitsisillu taakkua piviusut aallaavigalugit sananeqariarpat taava kommunalbestyrelsimi qaqinneqaqqissooq. Qujanaq akuersigassi. Taava immikkoortami nutaamik ikkusserusuppunga ippassaq pisoq aallaavigalugu ullumikkut pisariaqarsorigatsigit kommunalbestyrelsip eqqartussagaat, tassa Isaanni A/S-iminngaanniit kommunip piginneqataaffianinngaanniit nalunaarummik pinikuuvugut, tassanilu kommunalbestyrelsip isummernissaa pisariaqartikkatsigit immikkoortoq nutaamik ikkusserusuppugut Isaanni A/S pillugu, akuerigussiuk, allan tassami sagsfremstilling taanna ikkunneqassaaq 14-imut, taava taanna tikileritsigit halv time unikaallalaarnissarput kissaatigissavara atuarsinnaaniassagatsigu. Naatsuaraavoq kisianni pisariaqarpoq kommunalbestyrelsip isummernissaa piaartumik. Taamaammat taanna akuerineqarsinnaanerluni. Carsten Olesen, Demokraatit. Ja, Demokraatininngaanniit akuerivarput immikkut ikkunneqarnissaa Isaanni A/S-imut tunngasoq. Qujanaq. Maria Nielsen, Siumut. Uaguttaaq Siumuminngaanniit akuerivarput, qilanaarivarpullu Isaanni pillugu paasissutissanik pinissarput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Stine Egede. Stine, takanna. Mikrofoni kiinngitsoorlugu. Torrak, qujanaq. Taamaasilluni immikkoortoq nutaamik ikkussissuugut, taanna aalajangiiffigisassat kingullertut ikkunneqassooq, ilisimatitsissutinut ikaarsaannginnitsinnut taanna aalajangiiffigiumaarparput. Unikkaallalaariarluta. Ullumikkut kisiat taava aalajangiiffigisassagut arfineq-marluussapput, ilisimatitsissutillu tallimat ingerlatissavagut. Immikkoortoq aappaani aningaasaqarnermut killiffik taanna kommunalbestyrelsimi nassinneqartussaavoq allakkatigut. Taamaammat itisilinngikkaluarlugu eqqartussanngikkippat innersuussutigissavara allakkatigut tigusasi taakkua aallaavigalugit suleriaqqinnissarput taanna kissaatigissavara. Økonomisk status, eller tassami aningaasaqarnermut killiffipput immikkut eqqartorneqarnissaa taanna kissaatigissavara. Ilaatigut aningaasaqarnermut pisortarput sulinngiffeqarallarnera peqqutigalugu taamatut biilaagitaqanngilaq ullumikkut. Taamaammat allakkatigut taakkua apuunnissaat kissaatigissavara. Taassuma kingorna kommunalbestyrelse isummerfigisinnaagaa. Ajorinngikkussi. Simon Simonsen, Demokraatit. Ja, qujanaq, tassa soorunami paasinarpoq aamma neriuppunga tassami inuit naat tassami inuit oqallitsiinnavipput aningaasaqarnerput maannakkut pissangatigineqaannaavippoq. Taamaammat uanga neriuppunga sukumiisumik nassuiaaneqassasoq ungasinngitsukkut. Paaserusunnaqaaq uanga issanngilaartarama aamma soorunami. Uagiulluni. Taamaammat ungasikuluunngitsukkut taamatut ilisimatitsissutigineqarnissaq, nassuiaatigineqarnissaa killiffitta kissaatiginartussavara. Immaqa immikkut ataatsimiinnissarput. Eqqarsaatigalugu immaqa tassani. Tassa massakkut suliat annertuut ingerlanneqarpoq aningaasaqarnermut killiffik pillugu. Taamaammat itinerusumik taanna eqqartornissaa aamma pisariaqarmat peqqissaartumik suliarissagutsigit kommunalbestyrelsimi piffissaqarluarluta atuarluarsimallugu taanna eqqartornissaa pisariaqartikkatsigit. Innuttaasunut soorunami aamma taanna ammasumik saqqummiukkumaarparput kommunimi, kommunitta iluani aningaasaqarnerput qanoq inissisimanersoq. Kisianni annertuumik massakkut suliaqartoqarpoq, aaqqiissutinik ujartuiniarsarivugut aamma oqarsinnaavunga toqqissisimanarivara massakkut suleriaaserput aningaasaqarnermut killiffippullu itinerusumik paasisaqarfiginissaa taanna aamma ammasumik ingerlakkusullugu, massakkut immaqa qanoq oqartarpa, taamungaannarlugu oqaatiginagu kisianni piffissami tunilluarlusi taanna samminissaa pisariaqartipparput. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit nappaavoq. Ja, qujanaq. Tassa immikkut ataatsimiinnissatsinnut tassami itinnagu misissugassatsinnut pinissaq pisariaqarpoq. Tassa massakkut sattannartorujussuugami qanoq inissisimavugut, susoqartoruna innuttaasut aamma eqqaallu tassami oqaasertalersuinerit aamma paasineramik. Taamaattumik uagut kommunalbestyrelsimi taasartaat aamma killiffipput qanoq innersoq ilisimanagu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasartut. Aamma kipiluttunartorujussuugami taamaattumik tassa oqaatigisussaaniaraluarparput, tassami killikkut ima pappiliartoqannginnera ilungersunaralugu. Aamma qilanaarpugut tigusassatsinnut aamma isumaqataavunga innuttaasunut paasissutissiineq qanittukkut aamma pisariaqalerpoq. Ersarissinnaaneqarnissaq. Taamaammat immikkut ataatsimiinnissatsinnut isumaqataavunga sammissagutsigit samminissaanut qilanaarpugut. Neriuppunga tassunga angummatsinneqassasoq. Ja, qujanaq. Tassa ilaatigut aamma tunngavigivarput ukua budgetrammit 2027-moortut samminnginnerani qulakkeegassaqalaaratta. Taamaammat torersumik taanna nalunaarutigissagutsigu, tassami sukumiinerusumik itisilikkamillu tunngaveqarluta taanna eqqartornissaa pisariaqartikkatsigit. Ilaatigut ingerlatsivinni pisortassagut nutaat inissillualaariarinik aamma pisariaqartitai taakku aallaavigalugit ilumoornerusumik taamatut missingersuusiornissatsinnut tunngavissaqarniassagatta kommunalbestyrelsimi taamatut kinguartilaarnissaa innersuussutigivara. Qujanarlu tapersiigassi. Taamaasillutik oqaluuserisassat akuerineqarput tamaninngaanniit. Ajorineqanngippallu immikkoortoq massakkut ikkoqqasumut sisamaanut ingerlaqqissuunga. Tassani. Utoqqatserpunga. Nalunaarutigissavara uanga immikkoortoq arfineq-sisamaani qulingiluaani immikkoortoq ni uanga peqataasinnaannginnama taamaammat iniminngaanniit anilaartussaasuunga immikkoortoq ni eqqartornerani. Tassani naatsorsuutigivara Anders Olsen aqutsineq tigissagaa. Yes. Immikkoortoq sisamaanut ingerlaqqissuunga timersornermut tapiissutit 2026 qinnuteqaatinut tamakkiisumik takussutissaq tassani nassiunneqarnikuuvoq. Ataatsimiititaliamilu pinaveersaartitsinermut kulturimut sunngiffimmut ataatsimiititaliaq samminikuuaat. Tassani pineqarput ukua aningaasaliissutit qinnuteqaatillu ukua tapiinissamut ileqqoreqqusamik naapertorlugu qanoq ittut agguarneqarsimanersut takussutissaqarpoq. Taavalu qanoq sinneqartiginersugut ukiut naanissaannut, ilaatigut ukua immikkut aningaasaliissutit kingullermik kommunalbestyrelse ataatsimiinnerit kingorna 1,5 millionit ikkunneqarnikuunerit kingorna qanoq kisitsisit isikkoqarnersut tassani takussutissaqarpoq. Massakkumut una akuerineqassappat tassa 553.000 sinnilaarlugu sinneqassuugut ukiut naanissaannut. Aningaasarpassuunngillat taamaammat aamma aappaagumut aningaasanik missingersuutit suliarinerani taanna peqqissaarunnerusumik suliarineqarnissaa aamma sulissutigivarput. Ukua immikkut aningaasaliisariaqannginnerit pinaveersaartinniarlugu peqatigiiffiit, timersoqatigiiffiit taakkua naapillattaavagut aammalu ingerlatsivitsinni suleriaasissamik årsjubilæumik sanasoqarnissaa taanna kissaatiginikuuarput taanna aamma ataatsimiititaliami peqqissaarusumik taanna suliarineqarnissaa pimoorullugu aamma suliarineqarpoq. Taamaammat ukua akuerineqarsinnaariarpata taava aappaagussamut aamma missingersuutinik sanalerutta taakkua aamma kisitsisit aallaavigikannersinnaaniassagatsigit. Naluara Mini ilassutisoqassanersoq. Tassa annikitsunnguamik ilassuteqalaarnassaaq. Uani sammineqarneq tassa timersoqatigiiffiit aningaasanut tapiissutit tunngasut eqqartornikuuagut ataatsimiititaliaminngaanniit aamma qinnuteqaatit pineqartut tamarmik akuerineqarput. Taamannak qullamut oqaaseqalaarniarlunga. Kisianni tassa aappaagussamut eqqumaffigineqarpoq qalernittut septembarip tikippallaartinnagu timersoqatigiiffiit tamarmik nalunaaruteqarumaarput aappaagu kikkunuku sumut angalajumaarnersut aningaasanik qanoq amerlatigisut pisariaqartinneqartut. Taamaasilluta Aappaagissamut tusiatsilarileritta taakkua pingaarnersiuinermut aamma ilaatinneqarumaarmata. Kisianni tassa qujartukkusuppunga uani kommunalbestyrelse tamakkiisoq kingullermik aningaasanik ekstranik tunniusseqqinnerani tamassi qujartukkut. Ja, Minik qujanaq. Immikkoortoq sisamat akuerineqarsinnaanerluni. Ja, Maria Nielsen, Siumut, takanna. Yes. Uanga isumaqarpunga una qinnuteqalaaqattaarneq annikitsuaraqattaartumik akueriuminaatisoq siunissami taanna pinaveersaartinnissaa oqaatigineqareeraluarpoq ukiut tulliani missingersuutit pitsaasut pisariaqartippagut. Ilaatigut idrætskonsulent amigaatigivarput maani Kommune Kujallermi. Tassa imaappoq ataqatigiissaarisussaq timersortartunut aningaasaliissutinullu. Maani taanna amigaatigivarput missingersuutit aamma takussutissaavoq qinnuteqartoqarpoq aprilimi aamma massakkut qinnuteqartoqaqqippoq. Aamma tassami. Ukiup naanissaanut ilumut taama ingerlaqattaasuugut aamma ukiut tulliani. Neriuppunga eqqarsaatigineqassasoq idrætskonsulenti maani Kommune Kujallermi. Qanga Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu peqartarsimasoq tusartarpara maannalu soqanngitsoq. Amigaatigivarput neriuppunga taanna malitseqartinneqassasoq idrætskonsulentimik peqalerneranik. Qujanaq akuerivarpullu una siunnersuut. Kisianni neriulluta malitseqartinneqassasoq arlaannik. Qujanaq. Taava Pipaluk Jakobsen Larsen, Inuit Ataqatigiit nappaavoq, takanna. Qujanaq, uagut aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuersassutigivarput. Qujanaq. Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Qujanaq, uagut aamma Demokraatininngaanniit akuerivagut, aamma nuannarivagut kommunalbestyrelsip tamarmiusup immikkut qinnuteqaatit aningaasaliissutissatut akuerinikuummagit. Taamaasilluni ukiup sinnerani maannakkut uuma ukiup ingerlanerani unammiartortissat tamarmik aningaasatigut taperneqarsinnaanera pisinnaanngorlugu aammalu sinneqalaarlutik suli ukiup sinnerani pisussanut timersoqatigiiffinnut aamma tapiisinnaaneq ammalluni suli. Kisianni aamma isumaqatigivagut oqaaseqartut uani, isumaqatigivagut oqaaseqartut uani, tassa timersornermi taamatut taperseerusoqaagut kommunalbestyrelsimi tamatta nalunngilarput. Kisianni qularnaanerusumik tapiisarnissaq qulakkeerusullugu taamaammat timersoqatigiiffiit aamma ingerlatsisullu kissaatiginarpoq. Ukiut tullissaanut pisussanut assigiinngitsunut piareersarluarsimanerullutik aamma qinnuteqaatissatik Siumungaaq naatsorsukannereerlugit ingerlatsivissallu naatsorsukannereerlugit kommunimut tunniussaqartarnissaat missingersuutit suliarineranni. Taamaasilluta uagut kommunalbestyrelsimi missingersuusiaraangatta aningaasaliissutissagut eqqortut ukiut tullissaanut aningaasaliissutigisarniassagatsigit. Nalunngilarput qanoq pingaartigisoq timersornermi unammiartortarnerit meeqqanut, inuusuttuaqqanut, inersimasunullumi. Taamaammat iluamik ingerlanissaa taanna kissaatigivarput. Aamma isumaqarpunga una maannakkut timersornermut siunnersorteqarsorivippunga tassa Bolette Steenskov. Isumaqarpunga Kommune Kujallermi timersornermi suliaqartuusoq. Taava kultureqarnermi immikkoortortaqarfimmi. Taamaammat taassuma ataqatigiissaarinerit immaqa aamma kissaatiginassapput pimoorunnerullugu ingerlanneqarsinnaasut pitsaanerusumillu aamma missingersuusiortarnissatsinnik tunngavissatsinnik qinnuteqaatinik peqarnissaq qulakkeeqqullugu. Qujavugut. Nappaasoq tullia Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Maaliaraq oqaasiani ilassutigilaaginnarniarlugu ima 23-miisoraara idrætskonsulenteqalernikuuvoq, timersornermut siunnersorteqalernikuuvugut. Kisianni tamatuma misserpiaviani aamma KIF-aftale aallartimmat. Maannakkut KIF-aftale annerusumik taanna ingerlakkami. Taanna ilumoorpoq, amigaatigeqaarput timersornermut siunnersorneq ataavartumik pigisariaqagarput. Ilumoorami timersorneq annertuumik illoqarfitsinni pitsaaliuisuugata pinaveersaartitsisutit meeqqanut inuusuttuaqqanut, taamaammat pingaaruteqarpoq aamma Tunniussinnaasagut tamaasa sipaarnata tamakkununnga atortassagigut. Ukiut kingullertut sipaarfigineqartarnitsinni tapiissutaasartut aamma issiartornikuugamik. Taamaammat kingunerigunarpara ukiut manna amigaatoorujussuartut. Qujanarmi tapiissuteqartut. Akuersikassutut pinissamut. Qujanaq. Ja, Ivalumik qujanaq. Tassa aamma oqaatigisinnaavara, maajimi Grønlands Idrætsforbund, tassa Giffi, ataatsimeeqatiginikuuara aamma KAK ataatsimeeqatiginikuuara ilaatigut ukua eqqartorlugit soorlu peqatigiiffinnut sullisseriaaserput, K33 siulersuisui sinnerlugit, S43 aamma N85 taakku aamma sinnerlugit apuussinikuuvoq sukkut ippigisaqarnersut taavalu qanoq ittut aaqqiissutissanik ujartueqatigiissinnaanerluta, qanoq ittut suleqatigiinnerput nukittorsarsinnaaneripput taanna oqallisiginikuuarput. Ilaatigut Grønlands Idrætsforbund taakku peqatigalugit aggustimi Naalakkersuisut borgmesterillu ataatsimuulerpata, ataatsimoorluta, ataatsimeeqatigiinnissarput taanna noqqaassutiginikuuarput. Kommunini tamani assigiiaarnerusumik timersornermut politikkeqarnissarput anguniarlugu. Ilaatigut kommunit ingerlariaasii assigiinnginnermik, tapeeriaasii assigiinnginnermik, taannalu aamma soorlu unammigiartartunut peqatigiiffinnullu ingerlatsisunut siulersuisunut assigiinngimmik atugaqartitsilluni, sineriak tamakkerlugu. Taamaammat qilanaarivara aggustimi aamma taakkua naapeqatiginissaat, Siumut isiginerusumik tassani timersornermut politikkeqarnissarput taanna anguniarsarissagutsigu maani Kommune Kujallermi. Ilumoorami pinaveersaartitsisuupput annertuumik aamma soorlu inooriaatimik peqqinnartumik inuuneqarnissamut kajumissaarisuupput, meeqqat amerlasoorujussuit timersortarput kommunitsinni qujanartumik aamma taamatut ingerlaannassappata, ersarissumik tapersernissaa taanna pisariaqartissorivara. Idrætskonsulentiusappat imaluunniit qanoq ittut aaqqissuussaanersoq taanna eqqartortussaavarput. Kisianni qilanaarisorujussuuakka aamma tassa borgmestereqatikka taakkua eqqartoqatiginissaat. Ilaatigut Giffiminngaanniit, KAK-minngaanniit aamma kissaatigigamikkit assigiiaarnerusumik kommunit akornanni tapersersuinissaq taanna pingaaruteqarmat. Ja. Tusaasinnaasakka malillugit tamani akuerneqarput. Qujanaqulooq. Immikkoortut tullianimut ingerlaqqissuunga, tassa massakkut allassimasuutitsinni immikkoortut arfernat Qaqortumi nunaminertamik akunnittarfiliornissamut qinnuteqaat. Taanna teknikkimi avatangiisimillu ataatsimiititaliami eqqartorneqarnikuuvoq. Aammalu ukua nunaminertamik qinnuteqaat akuersissutiginnginnerani, aamma una tusarniaaneq aallartinnginnerani tullia aalajangiiffigisassarput aamma tassani ataqatigiissorujussuupput, taamaammat immikkoortoq 6 aamma immikkoortoq 7, taakkua imminut ataqatigiipput. Immikkoortut arfernanni naluara Siumut ataatsimiititaliami siulittaasoq itisililaarsinnaaneraat. Siumut takanna. Ja, qujanaq. Tassa borgmesterip oqarneratut una ataatsimiititaliami tamakkiisumik taperserneqarluni ingerlateqqinneqarpoq kommunalbestyrelsimut. Tassa ilisimaneqartutut heliport mittarfittaarata atorunnaarnikuuvoq. Taavalu taakani uani akunnittarfiliornissamik qinnuteqaateqartoqarnikuuvoq. Tassa heliport ataatungaani nunaminertamik tassani illuaqqatut isikkulinnik akunnittarfimmik inuuneq 60-inik unnuiffigineqarsinnaasumik sanaartornissamik qinnuteqaateqarpoq. Kuunnguaq ApS-ikkut. Taakkulu tassa B piumaffigineqarnikuupput, allanngortitsilaaqqullugit tassa, illorsuartavissai ataatsimoorussassat heliportip inaani, inissinneqarnikuugaluartut illuartinneqarnikuupput ataanut, maannakkut containerit inigisaanut. Taamaasilluni, tunuliaqutaasunut allanullu aamma, akornutaajunnaarlutik inissinneqarnerat taanna nuannaarutigaarput. Tassa piumaffiginikuugatsigit uani sanaartornissamik qinnuteqaateqartut, naaperiaasitsissanik assigiinngitsunik, sanaartornissamik taamatut suliaqaqqullugit. Aamma taakkua, taamaaliorsimanerat soorunami nuannaarutigaarput. Taava ilanngullugu ilisimatitsissutigissavarput tassa kommunimi pilersaarutit nutaaq maannakkut, suliarineqaleruttorpoq, taavalu tassani aamma, ilanngullugu suliaritipparput heliportip ilaani tassani aqqusineq tungaani utoqqarnut inissianik, sanaartornissamut, inniminniisoqarnissaa. Taannalu ilanngulluni tassa aamma tusarniutigineqartussaasoq uani kommuneplan, nutaap tusarniutigineqarnissaanik. Kisianni uuma, taamatut inissisimalluni, saqqummiunneqarnera aallaavigalugu tassa neriuutigivarput, kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tamani taama ilalerneqarluni, suliap ingerlaqqinnissaa tassa, akuerineqassasoq. Taamaalilluni, una, nunaminertamik akuersissuteqarneri, kingunerisaanik tusarniaanerit ingerlanneqassapput ileqquutit inatsisillu malillugit. Taavalu taakkua tusarniaanerit naammasseriarpata uani saqqummiunneqarnerani oqaatigineqartutut. Taava uterfigineqassooq soorunami, tusarniaanerit, inerneri aallaavigalugit. Taamaasilluni, nalilersuiffigineqaqqikkumaarluni kommunalbestyrelsimi neriuppunga ukiup aallartinnerani. Tusarniaanerit naammasseriarpata. Taava uani takuneqarsinnaasutut, tassa innersuussutigineqarpoq teknikkimi avatangiisinullu ataatsimiititaliami una, nunaminertamik qinnuteqaat akuersissutigineqassasoq. Taamaasilluni aamma, tusarniutigineqarnissaa ammaanneqarluni. Neriuppunga ilalerneqassasoq kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tamani. Qujanaq. Ja. Siumut qujanaq. Partiininngaanniit oqaaseqartut taakku aperissavakka, akuerisinnaaneq. Maria Nielsen, Siumut, takanna. Ja, nuannaarutigivara pilersaarusiaq una utoqqarnut pisinnaanerusoq aamma inissaqartitsisoqalermat tassami. Periarfissiineq torrappoq, allanngortitseqqilarneq. Taanna akueriuminartippara. Ukiuni aggersuni utoqqaat pisinnaasut amerliartortussaapput, nalunngilarput amerlasoorujussuit 60-ikkunni tassami, 50-ikkunni Kalaallit Nunaanni inunngorsimasuusut. Taamaakkami utoqqalisussat tulliit amerlapput. Taakku piareersimaffiginissaat illoqarfitsinni inissaqartitsinissarput, eqqarsaatissutigineqalersimasoq torragisorujussuuara. Unalu hoteli allatut aamma aaqqissoqqinneqalaarsimanera kusagalugu. Nuannarivara, tassa tulluarsaasoqaqqissimanera aammalu takulluarlunga. Taamaakkami uagut Siumuminngaanniit taperserparput ineriartorfittut Qaqortoq, massakkut perusoqarput. Soorunami perusunnerpaagaluarparput turistit akiliuteqarlutik illoqarfiup avataaniilaavararsinnaanerit qummumiluunniit, taava innuttaasut suli illoqarfiup iluaniillutik, taanna perusuttorujussuunikuugaluarparput. Kisianni tassami naaperiaassuteqaqqissimallusi planeq allanngoqqilaarsimasoq nuannaarutigivara. Innuttaasut illoqarfimmi salliunneqarnissaat uanga taanna nipiliutigivara. Taavalu aamma høringeqarpat, tusarniaaneq ingerlappat, illoqarfimmiut oqaasii tassami oqariartuutaa aamma tusaaniarneqassasoq kissaatigilluinnaqqissaarlugu. Una Siumuminngaanniit tamatta, isumaq taperserparput. Ija. Qujanaqulooq. Taava tullia nappaasoq Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Tassa una teknikkip ataatsimiititaliami siuliani ima ataatsimiissigineqalermat uanga akerliusimavunga, pissutigalugu, qinigaaffiup siuliani eqqartorlugu aallartipparput, mittarfik pinngorpat utoqqarnut inissialiorfissatut tamanna, piffik, eqqarsaatigineqartariaqarsorigatsigu pissutigalugu Massakkut utoqqarpassuit ima ineqartippagut nangiarnartukuluunniit ilaanni Nivinnguaq eqqarsaatigiinnarlugu, qanoq ukiut nangiarnartartigisoq ammukariaat tamakku. Taava aamma qaqqap qaavani ilaanni ineqartittarparput kaassuartakkanik, atortulli. Taamaattumik siunissami, Siumup oqaaseqartuata oqarneratugut siunissami utoqqaat amerliartuinnartussaapput aamma, qaqqasiinngikkaluarlutik inissaqarnissaat taanna isumaqarpugut pingaartorujussuusoq. Taamaattumik immikkoortut tamassunga, annertuumik utoqqarnut inissianut, inniminnerneqarnissaa pingaartittorujussuusimavoq. Taamaattoq qujanartumillu ataatsimiititaliap sinnerani ilaasortat, peqataanerisigut, suliaq kinguartiallaqqillugu, nutaamik siunnersuusiortissimavarput taakkua sanasussat. Taamaalillutalu, illutassai portugaatsiartussaasammat aamma, uku aamma eqqaani ineqartut eqqarsaatigalugit isikkiviit allallu tamakku pillugit illuartinneqarput qujanartumillu, tamatta ineqataaffigisinnaasatsinnik titartakkat taakku kingulliit, pinngorput. Taamaattumik, uanga taamaalilluta akuerseqataavugut pisariaqavippoq, inissianik pitsaasunik, tikikkuminartunillu ukiukkullu, apisalertumik angallannissaanut tassami angalaffigiuminartumik, siunissami peqarnissaa. Immikkoortut taakku marluk borgmester oqarneratigut ataqatigiittorujussuummata, Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamaasa akuersissutigaarput. Aamma, teknikkimi ataatsimiititaliami ataatsimiinnermi, una, eqqartornikuuarput, maskinstationit eqqaat tamanna siunissami allatut aamma atorneqalernissaa tassa, torersarivik tamanna, iningaatsianngortussaasoq taamaalilluni aamma inissianut immaqa piginneqatigiilluni inissialiornissamulluunniit allaat, periarfissanngortussaasalluni taanna, område. Utoqqarnut inissiat amerlanerit aamma taakkununnga, heliport kangiatungaanut aamma periarfissaqalissalluni. Taamaattumik asfaltfabrik pereerpat tamanna nuannersunngorlugu, inissialiorfissatut suliarineqarnissaa tassa qilanaaratta malinnaaffigissarput. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit ukua immikkoortut marluk tamaasa taamaatillugit akuersissutigaarput. Qujanaq Stine. Taava Simon Simonsen, Demokraatit, nappaavoq, takanna. Ja, qujan, tassa nassuiaatigilaarniakkakka immikkut, ila Stine, taavai. Tassa kommuneplan suliarineqaleruttorpoq. Taamaammat tassani piumasaqaatigivarput aamma teknikkimi ataatsimiititaliaminngaanniit tamassuma. Tassa siunniussat ilagigamikkit maskinstationen kommunip ingerlataa piffissami aamma ungasinngitsumi neriuppugut, namminersortunngorsarlugu namminersortunik tiguneqarsinnaanera suliaq ingerlatilissagatsigu. Taavalu taamaasilluni kommuneplan suliarineqarnerat nutaap, tassani iluatsillugu taakani taanna teknikkimut ingerlatsivipput, peerlugu asfaltfabrik peerlugu, inuussutissarsiortut immikkut ingerlatsivimmut tamakkununnga inissillugu. Taavalu una, annanut eqqaavik aamma avunga eqqaavissuup eqqaanut nuullugu, suliap taassuma ingerlanneqalernera tassa pilersaarusiami uani nutaami ilanngulluni suliarineqalerpoq. Taamaasilluni Stina oqarneratut siunissami neriuutigivarput taanna Qoororsuup ataatungaata aammalu Qoororsuup illuatungaata immaqa, illuliorfigineqarluni siunissami, inissialiorfigineqarluni inunnik nalinginnarnik inuuffigineqarsinnaasunik, inissinnissaa ungaserujussuanngitsukkut immaqa aallartissinnaasoq taanna, uagut aamma soorunami Demokraatininngaanniit peqataaffigerusuqqigatsigu. Taamaammat akuerinikuuarput. Taakku erseqqissaassutigilaarpakka. Qujanarlu aamma, tamakkiisumik taperserneqarmata. Uagut aamma Demokraatininngaanniit immikkoortoq tullia hoteliliornissamut aamma ilanngullugu taanna, akuerivarput. Taamaasilluni taakkua immikkoortut marluk ataqatigiissut tassa akuerivagut taamaasilluta. Qujanaq. Qujanaq. Kinaana Teamsikkut mikrofoni qaminngatinngimmat qaminngalaassaaq. Ja, tusaasinnaasakka malillugit ukua immikkoortut marluk ataqatigiimmata tamani akuersissutigineqarput. Una kommunimut pilersaarummut ilassutaa nummer 41, heliport eqqaa siunissami qanoq atorneqarnera aallaavigalugu aalajangiiffigisassarput aamma ataqatigiimmata, ilanngullugu akuersissutigineqartoq tusaasinnaavara. Siumut oqarneratut ukua massakkut kommunimi ingerlatsivitsinni, maskinstationi, containereqarfik, annanik eqqaasarfik, taavalu asfaltfabrikki taakkua allamik siunertaqalernissaa aamma piffissaq allamik nuunnissaa una brændstofdepot aamma allamik nuunneqarnissaa taanna, sulissutigineqarpoq ilaatigut taanna, nunaminertaq, pitsaanerusumik kusanarnerusumillu, atorneqarnissaa siunissami sulissutigineqarluni. Qujavunga, tamani akuerineqarmat taamaasillutit tusarniaanerit, innuttaasunut ingerlassinnaalerparput. Taanna taassumalu kingorna kommunalbestyrelsimi qaqinneqaqqissooq taakkua tusarniaanerit, akissutai aallaavigalugit kommunalbestyrelsi aalajangerimaarpoq. Tassami nunaminertaq qassanersoq imaluunniit qassanngikkaluarnersoq pillugu. Kisianni, taamaasilluta immikkoortoq 6, aamma immikkoortoq 7 akuersissutigineqarput. Qujanaq. Immikkoortoq arfineq-pingajuanut ingerlaqqissuugut. Tassani aamma, pineqarpoq kommunimi pilersaarummut ilassut nummer 42, Qaqortup avannaani akunnittarfiliorneq tassa uani pineqarpoq delområde 200A12 aamma delområde 200C12. Tassa qummut avannaani illoqarfiup ilaata, akunnittarfiliornerusuttut, qinnuteqaammik nassiussinikuupput taakkualu immikkoortut marluk, ataqatigiikkamik, kisianni siunertai assigiinnatik. Taakkua, immikkoortut iliuuseqarfiginissaat pisariaqarmat kommunalbestyrelsillu, akuersissutigineqarnissaa aamma tassani pisariaqarmat, teknikkimi avatangiisimillu ataatsimiititaliami aamma eqqartorneqarsimavoq tassanilu aamma, akuersissutigineqarluni. Arlaat immikkoortoq tassunga oqaaseqarusunnerluni. Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Ja, tassa uani, kommuneplanissatsinni tassa, nunaminertat sumut atorneqarsinnaanissaat tassa tassani pineqarput. Uanilu, kommuneplan, 1728-mi suliarineqarsimasoq tassa allannguallatsinneqalaarpoq tassa hoteli aamma tassani inissinneqarsinnaanngorlugu. Taamaalilluni kommuneplanimi nutaami taanna aamma nunaminertap, inuussutissarsiortunut assigiinngitsunut, inniminnikkap taava ilaa aamma hotelitut, hotelinut sanaffigineqarsinnaanera taamaasilluni aamma qarnissaa uani kissaatigineqarpoq. Uanilu takuneqarsinnaavoq kommuneplan nutaap suliarineqarnerani tassa iserfigineqartussat inatsillu, peqqussutigisaat malillugit suliat ingerlanneqarput uani aamma, kommuneplanip, suliarineqarnerani takussutissartaa tamarmik takuneqarsinnaapput uani pilersaarutit iluani. Tassa sukumiisumik suliaq ingerlanneqarpoq taamaammat aamma, neriuutigeqaarput uuma immikkut, nunaminertamik aamma, inuussutissarsiortut allat tassa entreprenør allallu, nunaminertamik, atugassiissutigineqarsimasut aamma hoteliliorfigineqarsinnaanera taamaalilluni aamma ammaaneqassasoq. Tassani pineqarpoq uani illuatungaani aqqusineq aamma aallariarnerani kujataatungaani, tassani nunaminertamik hoteliliornissaq. Taanna, aamma ukiuni arlaqalersinni pilersaarutigineqarluni namminersortunik aallarnisaasunillu suliarineqarnikuummat taamaammat neriuutigeqaarput aamma kommunalbestyrelsimi, tamakkiisumik taperserneqassasoq. Tassa teknikkimi ataatsimiititaliap ilaasortaasa tamakkiisumik taanna taperserlugu uani ingerlateqqippaa. Taamaammat aamma neriuppunga uani kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamakkiisumik tapersissagaat. Suliaq ingerlaqqinniassammat. Qujanaq. Ja. Imatut paasissavara Demokraatininngaanniit akuersissutigineqarpoq. Ja. Taava nappaasoq tullia Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Uanga tassa Ja, qujanaq. Taava tullinnguulluni nappaavoq Anders Olsen, Siumut, takanna. Qujanaq, tassa Siumuminngaanniit isuliunngikkaluarpoq. Qujanaq. Taamaasilluni tamani akuerineqarluni ingerlaqqippasippoq. Siumut nappaaqqippoq. Ja. Demokraatininngaanniit takanna. Ja, qujanaq. Tassa ilisimatitsissutigilaaginnassallugu tassa pilersaarisiortorput kommuneplanimi maannakkut QI. Tassa pilersaarutit ingerlapput uuma ukiup ingerlanissaanut pilersaarutit suliarinerani. Aamma tassani ilaavoq ukiamut innuttaasunut ataatsimiititsinissaq killiffik aallaavigalugu innuttaasunut paasititsiniaanissaq tassa naatsorsuutigaarput tassani Narsami Qaqortumi Nanortalimmilu aamma innuttaasunut ataatsimiititsilluta taamatut kommuneplani suliarineqartut tusarniaatigineqarnera aallaavigalugu ataatsimiititsinerit ingerlakkumaarlutik. Taamaammat taanna ernumagineqassanngilaq. Tassa pisussaaffitsitut aamma isigivarput taamaatissaasoq. Pilersaarutinullu aamma ilaavoq. Qujanaq. Ja. Teamsikkut oqaaseqartut teknikkikkut ajutuulaaratta nipeqannginnamik aallakaatitsinermi. Taamaammat 5 minutsit unikaallalaarnissarput kissaatigissavara aaqqinneqarnissaata tungaanut. Qujanaq. Med live, der er jo Stine og var det Anders, eller? Tassa immikkoortoq arfineq-pingajuat eqqartornerani, teknikkikkut ajutuulaarnerput peqqutigisaanik Stinalu Andersilu, immikkoortoq arfineq-pingajuanni oqaatigisaat, ilaagimmata aperissavakka oqaatigeqqikkusunneraat imaluunniit ingerlaqqissanersugut. Ingerlaqqinnissarput ajorinngilara. Yes. Stinami. Ilaava. Ja, ilaavoq. Oqaatigilaarsinnaavara. Tassa uangaana kissaatigiga akuersivugut taakkununnga immikkoortortanut, oqaatigilaarusullugu una, teknikkip ataatsimiititaliap ataatsimiititsinissaa Qaqortumi pisariaqarumaartoq, tassami kaammattuutigalugu qujanartumillu siulittaasutta pilersaaruteqarnertik oqaatigereermagu tassa taamatut oqaatigilaaginnassavara. Uku imaat nunaminertanik imaluunniit kommuneplanimi allanngortitserinerit annertungaatsiarmata suliaq naammassiortortut taamaammat, innuttaasut peqataatilluarneqarnissaat taanna kissaatigilaqaaq. Qujanaq. Ja. Torrak. Siumup oqaatigisaa taakkua, ilanngutassiami ilaareermata, naammagiinnarparput, Siumup akuersivoq. Taamaalilluta immikkoortoq arfineq-pingajuat, naammassisinnaanngorparput, tamani akuerineqarluni, taamaasilluni aamma taanna tusarniissutigineqarluni aallartissaaq. Qujanaq. Taava immikkoortoq tullia arfineq-sisamaat uanga ilaasinnaannginnama suliamik qanimut qanigisarigakkit, taakkua anigallassuunga taava ataatsimiinneq Anders Olsenimut aqunneqarnissaa innersuussutigivara. Anigallarpunga. Aap, qujanaq, tassa aqutsinerput tigugallarpara, tassa immikkoortoq qulingiluaanut, arfineq-sisamaanut ingerlaqqippugut, tassa aatsaat suliatsinnut immaqa, assersuunneqarsinnaasunut tassa suliat suli ingerlappagut, tassa maannakkut immikkoortoq 9-mi tassalu kommunimi pilersaarutit ilassutaa tassa nummer 43 normulik taanna tikipparput. Tassani pineqarluni tassa kommunimi pilersaarut, ilassut Qaqortumi iterlaap avannamut kangiani illoqarfissamik takornariartitsinissamullu tunngassuteqartoq taanna nunaminertaq, maannakkut sammisassanngorparput. Isumaqarpunga tassunga aatsaannaq, immikkoortut oqalugisaneqartut allat assigalugit uani, itinerusumik, uani teknikkeqarnermut ataatsimiititaliami siulittaasup, itisigiilluni nassuiaateqalaarsinnaanera aamma tulluartuussasoq. Siumut tassunga tunngatillugu, pilersaarutit ilassut nummer 43 pillugu oqaaseqalaarsinnaagavit qujanassooq. Ja, qujanaq. Tassa una suliaq tassa pineqarpoq taakku mittarfiliortut, sananerminni, inigisimasaat, tassa, mittarfiup kujatinnguani inissimavoq taanna campi. Taannalu tassa, 60 grader nordiminngaanniit tiguneqarnikuuvoq. Taavalu maannakkut 60 grader nordip, imatut suliarivaa tassa atuuttut taakani, ingerlanneqarnikut imaanikuugamik Canadamiit, inatsisaat malillugit, atuuttut taakani, atiginikuupput tassa imaalillugu Sarfaq 120 volt aamma atorneqarnikuuvoq taakani. Taamaammat naleqqussarneqarpoq taakani maannakkut uagut nunatsinni piumasaqaatinut. Suliarineqarpoq taamaalilluni uagut nunatsinni, piumasaqaat aallaavigalugit, akinnittarfittut, atorneqarnissaa qulakkeerniarlugu suliarineqarluni. Taannalu piareeriarpat taava taakani, takornarissanut siunissami aammalu, soorunami pisariaqartitsineq aallaavigalugu saperngissinnik allanullu akinnittarfittut inissinnissaa aallaavigalugu suliarineqarluni. Taamaammat taamatut akuerineqassaginnaq soorunami aamma kommuneplanitsinni nunaminertami taamatut ativiffigineqarsinnaanissaa nunaminertap soorunami aamma allassimasissaavoq. Taamaammat taanna aallaavigalugu taassuma akuerineqarnissaa ataatsimiititaliaminngaanniit uani kommunalbestyrelsimi ingerlateqqipparput. Akuerineqarpallu aamma tassa innuttaasunut tusarniutigineqassooq. Inatsisit peqqussutillu malillugit. Taavalu tusarniit tigineqareerpata akuersissutittaviat tassa taanna tunniunneqarsinnaajumaarluni. Taamatut nassuiaateqaqqilaarpunga annikitsunnguamik, neriuppunga kommunalbestyrelsimi ilaasortat taamaasilluta aamma una innersuussutigineqartoq akuersissutigissagaat. Qujanaq. Yes, ataatsimiititaliap siulittaasuanut Simon Simonsenimut qujasinnaanngorpugut nassuiaataanik ersarittumut, aamma isumaqarpunga uani taamaasilluta partiit isummernissaat nalorninnaatsumik tikissinnaagipput. Siulliulluni nappaaseq Inuit Ataqatigiinniit Stine Egede, oqaaseqarsinnaavutit takanna. Qujanaq, tassa uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma akuersivugut aamma imaluunniit unnuiffissat amigaataasorujussuummata unnuiffissanik sunilluunniit imaat pilersaarusiortut imaluunniit aaqqiissutissanik suliaqartut tapersersorneqaat. Neriuppugut siunissami atorluarneqarumaartut. Qujanaq. Ilumut, ajunngilaq, Stine Egedemut qujariarluta tulliulluni nappaavoq Siumumiit Malik Frederiksen, oqaaseqarsinnaavutit. Uanga aamma Siumuminngaanniit tamakkiisumik akuerivarput. Qujanaq. Yes. Qujanaq. Nappaasunik allanik takunnginnama kisianni aatsaaginnaq Demokraatiniit ataatsimiititaliap siulittaasua Simon Simonsen oqaaseqarnera imatut paasigunarpara aamma Demokraatit soorunami tassannga tunngatillugu akuersineqartut nipeqartumik. Taanna uppernarsarneqalaarsinnaappat. Ilaana akuerivarput, qujanaq. Yes, qujanaq, taamaasilluni immikkoortut ni partiinit tamanit akuersissutigineqarluni aammalu ataatsimiititaliap siulittaasuata nassuiaateqarneratut akuerivarput, taamaasilluni aamma taanna suliaq imatut ingerlaqqissooq innuttaasunut tusarniaaneq aamma taamaasilluni ingerlanneqaqqaartussaasalluni akuersivinnissaq pitinnagu. Qujanaq, taamaasilluta aamma immikkoortut ni naammassivarput, borgmesterilu aamma isertinneqarsinnaanera maannakkut piffissanngormat aqutsineq tikeqqitsissanngussavaa. Qujanaq. Aatippunga. Ja. Torrak. Immikkoortoq qulingat taamaasilluta aallartissinnaavarput. Tassani Qaqortukuluumi takornariartitsivilerneq sammisaqartitsiviullu pillugu kommunimi pilersaarut ilassut nummer 43 pineqarpoq. Taanna aamma kommuneplantillæggitut akuersissutigineqarnissaa aamma innersuussutigineqarpoq. Teknikkeqarnermut, avatangiiseqarnermut ataatsimiititaliamilu aamma sammineqareerluni akuersissutigineqarnikuuvoq. Sammisaq Qaqortukuluumut tunngassuteqarpoq. Ukua naluara Siumup itisilaarussunnera illit immaqa kallannerilaarputit Siumup takanna. Ja, qujanaq. Tassa nuannaritigaarput aamma Kujataani takornarissanik suliaqarnikkut inerisaarusuttut maannakkut aallartimmata saqqummiussaqattaalerlutik inerisaanissamik. Uanilu pineqarpoq tassa Qaqortukuluup savaateqarfigisimasip inissisimaffiani aallarnissaasut ilaasa takornarissanik immikkut unnuiffigineqarsinnaasunik illuaqqanik sanaartornissaq. Aammalu immikkut takornarissanik immaqa qallunaatiani taakkua oqaluffikkut illukullu allallu aallaavigalugit, takornarissanik nassuiaateqarsinnaanerit, misigisaqartitsisinnaanerit eqqarsaatiginerullugit taamatut qinnuteqaat tiginikuusarput uani suliarinikuuarput. Aamma ataatsimiititaliami tamakkiisumik taperserneqarpoq. Uanilu erseqqissaassutigineqassaaq tassa tusarniaanerit siullermik Nukissiorfimmut tassa ilisimavarput Sarfap aqqutaa Qorlortorsuarminngaanniit taakku tappikiinnaq ingerlammata, aammalu taassuma saniatigut UNESCO-p Qaqortup Kuloq eqqissititsinerminut ilanngullugu aamma nunarsuaq tamakkerlugu saqqummersinnikuummagit. Taakkua sukumiisumik tusarniutigineqarnikuupput, tusarniaaffigineqarnikuupput. Taakkulu akissutaat aallaavigalugit una aamma saqqummiunneqarpoq. Tassa siullermik Nukissiorfinninngaanniit kissaatigineqarpoq ingammik assaaseqarnissat assaanissat allallu eqqarsaatigalugit, sukumiisumik sanaartornissannik pilersaaritit saqqummiunneqarpata taakkua aamma ilanngullugit akuerineqannginnerini Nukissiorfiit aamma tassa saqqummiiffigineqaqqaassasut. Taamatullu aamma nunatta katersugaasivia. Aamma taamatut kissaateqarpoq tusarniutinut akissuteqarluni. Taamaammat assigiinngitsut ataasiakkaarlugit immikkut aamma sanaartorfigineqarnissaa uani nuna tamakkerlugu, nunani tamaani nunat illoqarfiit timaani inissiisarnerni allanilu suliaqartarnermi immikkut tunieraanngikkaluarluni uani kissaatigineqarpoq taakkua suliap ingerlanneqarnissaat. Taamaammat taamatut isikkoqartillugu uagut Demokraatininngaanniit tassa taperserparput aamma tusarniutigineqarnissaa taamatut innuttaasunut ammaallugu. Neriuppunga aamma innuttaasut taamatut takornarissanik siunissami annerusunik periarfissiinissamut suliaqartut tapersersorneqassasut. Kisianni soorunami uani erseqqissaassutigineqartoq aamma piumasaqaatigineqartoq soorunami uagut aamma kommunalbestyrelsimi isiginiarlugillu qulakkeerniarsarissavagut peqqussutsit malillugit suliat ingerlanneqarnissaat. Taamatut erseqqissaateqalaarlunga neriuppunga uani qinnuteqaatigineqartoq aamma kommuneplantillæg 46 Qaqortup Kulooq akuerineqarsinnaassasoq. Taava tusarniutigineqarnissaa aamma ammaanneqarluni. Qujanaq. Ja, Simon, qujanaq. Taava aperissuunga partiinit oqaaseqartut allat qanoq isummersornersut. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, uanga aamma, ja, qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit uanga aamma akuersivugut. Tassa uanga ataatsimiititaliami kissaatigisimavara eqqumaffigineqarluinnarpullu tappanna Simon aqqilaassavara eqqissisimatitaanngilaq kisianni UNESCO nunarsuarmioqatigiinni kingorna tassanut ilaavoq. Ima tamakku eqqarsaatigalugit nuna qanoq atorneqarnissaa ilaatigut ATV-nik aqquserngit tamakkua mianersorfigineqaqqissaarnissaa tassa eqqumaffigineqarnissaa uanga kissaatigisimavara. ATV nunami atorneqaleraangamik assakaasorsuaqaramik erniinnaq nunami aserorterilertarmata. Taamaammat ilisimatinneqarpunga tassa illuaraliortoqassaaq kisianni aqquserniorfigineqanngikkallassaaq. Taamaattumik uagut akuersivugut tamakkiisumik. Ingerlalluarnissaanillu aamma kissaallugit. Ja, qujanaq. Siumuminngaanniit Poul Erik Petersen, takanna. Nuanneq, susoqalerpoq. Siumuminngaanniit uagut aamma tamakkiisumik taperserparput. Qujanaq. Tassa taamatut. Taamatut naatsumik oqaatigisarpaat. Tassa uagut takusiilertoqartaratta. Taamaasilluta immikkoortut qulingat aamma tassa tamani akuerineqarluni ingerlateqqinneqarsinnaanngorpoq. Tusarniaanerit assigiinngitsut taakkua ingerlanneqarnerani soorunami aamma uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortat akuulluarnissarput tassani aamma innersuussutigissavara, innuttaasut isummersorusunnerit taanna tusarnaarlugu kisianni aamma Massakkut ila piffimmiippugut allannguisaqattaatsimi. Taamaammat allannguerusussuserput, taanna aamma ikilaarlugu, oqallisigilaarlugu, nikisitsilaarluta, aammalu qanoruna. Nikeriaqqissagutta maani Kujataani allannguerusussuserput taanna ilaatigut oqallisigisariaqarparput. Siumut immaqa tullinnguutissaaq Brugsenip ujariarpeernissaa. Ja. Taamaasilluta, aalajangiiffigisassat ukua kingulliit nassiunneqarnikut eqqartorsimalerpagut. Massakkullu Isaani A/S pillugu, ukua nassiunneqarnikut atuarnissaanut, oqallisigilaarnissaanut gruppimut innersuussutigissavara halv time unikaallalaarluta. Taamaasilluta imaluunniit aqqanernut aallarteqqissuugut. Qujanaq. Yes, ataatsimiinneq aallarteqqippoq. Unikaallalaareernikuulluta. Taamaammat aallarteqqinnissatsinnut piareerpugut. Immikkoortoq ullaaq ikkissimasarput nutaaq Isaani A/S pillugu. Pisortaanerput saqqummiussilaassaaq taava taassuma kingorna aalajangiiffigisassat innersuussuteqassalluni partiinut isummersorfigisassamik. Randi Vestergaard Evaldsen, takanna. Qujanaq. Tassa uani suliffeqarfiup Isaanip pisortaani paasissutissat pisimasagut saqqummiunneqartut tunngavigalugit nalilerneqarput ilaatigut Isaanip aningaasaqarnikkut inissisimanera aammalu suliffeqarfiup aqunnera pillugu pissutsit ima isikkoqartillugit, ilissinnut inassutigigatsigu uani ataatsimiinnissaat, ataatsimeersuarnissaanut tunngatillugu, kommunaldirektøri pisinnaatinneqassasoq Isaanimut attaveqarnissamut tassani piginnittut tamarmik peqataaffigisinnaasaannik ataatsimeersuarnerup ingerlanneqarnissaa piumasaralutigu. Tassa imaappoq Isaanimik piginneqataasut tassa borgmesterit aamma ilaatinneqarnissaat innersuussutigerusukkatsigu, uani taanna piginnaatitsissut ilissinninngaanniit noqqaassutigivara Isaanimut tunngatillugu. Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq, tassa uagut Demokraatininngaanniit tamakkiisumik taanna piumasaqaat ilalerparput. Tassa aamma isumaqarpunga piginneqataasutut aamma Naalakkersuisoqarfiit aamma oqariartorfigisariaqaripput piginnittut pingaarnerit aamma pilersitsisuusut, akisussaaffimmik aamma tigusinerusariaqartut uani. Taamatut Isaani inissisimanerani. Sukumiisumik uanga paaserusunnarsitippara maannakkut Isaani taamatut inissisimajuarnera, uagutsinnut aamma naammaginarunnaarpoq piginneqataasutut. Ila, ulloq manna tikillugu pilersaarutit ataatsimilluunniit iluatsinnikuunngillat. Eqqagassat maani aamma Kommune Kujallermi nalunngilarput. Nunaqarfinni, illoqarfinni tamani annertuukulummik katersorneqartaqattaarput, aaneqassanatik iluamik, allaat ilaatigut suliassersuutaakuluunermik poortoqqinneqartariaqartarlutik, tulukkanik uumasunillu alitserneqarnerat piareeqasik aallaavigalugu utaqqitinneqarneq eqqarsaatigalugu. Taamaammat uanga Demokraatininngaanniit kissaatiginartipparput maannakkut Isaanip sukumiisumik pilersaarutimini suliaqarnissaa. Aammalu erseqqissalluinnaqqissaartumik piginnittuusut ilisimatissagaat piffissami uani uku piareerneqassapput, uku inissinneqassapput. Aammalu maannakkut ilisimasarput tusartigakkagullu aallaavigalugit ikuallaavissuit pilersinneqartut Sisimiuni Nuummilu. Malinnaasinnaanngitsutut allaat oqaatigineqartareerput. Taamaammat pilersaarutit eqqarsaatigalugit isumaqarpunga aamma sinniisugut uanga maani Naalakkersuisunut piginneqataasunut Isaanimullu ersarissumik oqariartortariaqartoq immaqa. Pilersaarutit immaqa allannguallatsinneqartariaqalerput. Immaqa nunap immikkoortuini ikuallaaviit, soorlu assersuutigalugu maani Qaqortumut uninngavoq. Ila nutarterlugu, nutaamik tassami illup piviusoq atereerlugu ikuallaavittut ingerlareernikoq. Iluarsisassartaa iluarsaateriarlugit ingerlaqqilersinnaanera immaqa aamma Isaanimut misissortinneqartariaqartutut uanga isigivara. Akueriinnarsinnaanngilarput maannakkut taamatut ingerlanera. Taamaammat uani oqaatigineqartut taakku aallaavigalugit tamakkiisumik uagut Demokraatininngaanniit taperserparput. Immikkut ittumik ataatsimeersuarnissami piginnittut borgmesterit, kommunaldirektørit aammalu siulersuisuni ilaasortaatitagut kommunini peqatigiillutik najuullutik ataatsimeersuarnermi ingerlatsinermi peqataasariaqarnerat. Tassa qanoq iliuuseqartoqartariaqalerpoq, naammaginarunnaavippoq maannakkut taamatut Isaanip inissisimajuarnera. Aamma Naalakkersuisut isumaqarpunga tassani akisussaaffimmik tigusinissaat apuunneqartariaqartoq uagut kommunitsinninngaanniit. Taamatut oqaaseqarluta ilalerparput saaffiginnissut. Qujanarujussuaq. Tulliulluni nappaavoq Karla Biskov, Siumut. Takanna. Aap, qujanaq. Uagut aamma Siumuminngaanniit taanna oqaluuserisarput gruppimi eqqartoratsigit isumaqatigivarput immikkut ittumik ataatsimeersuarteqarnissaanut peqataanissarput. Killiffik sussaanngilaq, taama naatsumik oqaatigilluaannarlugu, assersuutigalugu maani Narsami eqqaavi ulikkaarluinnarpoq, allaat immamut atalernikuuvoq, tamanna avatangiisinut mingutsitserujussuarnermut kinguneqarsimassooq. Taamaammat Siumut isumaqatigeqaara taanna nunatsinni marluinnarmi sineriak tamakkerlugu ikuallaaverujussuarnik peqarniarneq taanna kivinneqarsinnaanngimmat, Naalakkersuisunut saaffiginnissutigisariaqarpoq Qaqortumi ikuallaaviit piorsaaviit tassami allilerlugu immaqa kujataani eqqaavinni tigeeraavittut atulernissaat, eqqakkanik tigeeraavittut atulernissaat taanna kissaatiginartorujussuuvoq. Qujanarlu. Uangalu qujanaq. Taava tulliulluni nappaavoq Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Borgmester, qujanaq. Uagut aamma uku siuliani oqaatigineqareersutullu tapersersorparput immikkut ataatsimeersuarnermut peqataanissarput saaffiginnissatut una tigulluarneqarluni. Taava maannakkut killiffik ilumoorami ilungersunarsuarsuarsuartut eqqaaveqarniarnermut tunngatillugu, akuerisaareernikuuvugut ikuallaasinnaanittunnut kisianni immaqa aamma tuavisaarinikkut imaluunniit immikkut piumasaqaqqinnikkut ikuallaanissaq taanna pimoorullugu sulissutigineqarnissaa kissaatiginartorujussuanngoqqaarpoq. Maannakkut ila mingutsitsinnaveersaangaaratta killormut nunarput mingutsileqqavarput. Nunarsuarmioqaterput CO2-mik aniatitsivigerusunngingaaratsigu. Taamaammat isumaqarpunga aamma uagut nunatsinni tamanna pingaartittariaqarparput. Nunat pinngortitat eqqiluitsuunissaat. Nalunngilarput maannakkut immamut teqqartorujorujussuupput eqqakkat. Aalisakkat arferillu mingutsittorujussuuarput. Taamaammat piaartumik iliuuseqartoqapallannissaanut uagut tapersersuivugut. Taava una aamma eqqaalaarusunnartoq. Nunaqarfinni eqqaavilerisoqanngitsuni. Maannakkut aamma peqaratta nunaqarfertaqarpugut eqqaavilerisoqanngitsut. Kisianni nunaqarfinni angerlarsimaffiit eqqaavimmi akiliisarlutik. Tamakku aamma imminut ataqatigiinnginnerat arlaatigut malersoqqittariaqarpasippoq. Qujan, taamaakkallu. Ja. Ivalu qujanaq, tulliulluni nappaavoq Carsten Olesen, Demokraatit, takanna. Ja, qujanaq. Taava una piumasaqaateq tunniussarput siulersuisunut ataatsimeersuarnissaq immikkut pineqassasoq. Neriuppunga taanna ullulerneqarpat uagut ataatsimiissinnaassasugut piumasaqaatigut suussanersut, aallartitassatsinnut nassartitassatsinnik. Suna piumasaqaatigerusunnerigut maani Kommune Kujallerminngaanniit isaanimut apuussassaq. Taanna taperserpara, taamatut ataatsimeersuarnissamut immikkut piumasaqaatigineqartoq ilalerlugulu. Neriuppunga angusaqarluarumaartugut eqqaaveqarneq tunngasumut. Qujanaq. Yes. Tusaasinnaasakka malillugit pisinnaatitsissumik pivugut, tamakkiisumik taperserneqartumik immikkut ittumik naapisinneqarnissarput tunngatillugu. Taamaammat qujanarujussuaq taamatut tapersiigassi aamma sinnerlusi apuussiumaarpugut, killiffitta pillugu. Taamaasilluni aalajangiiffigisassat tamakkerpagut ullormullu oqaluuserisassatsinnut ilisimatitsissutinut ikaarsaasuugut. Siullertut immikkoortoq 12 aqqan aapaa. Aa. Qaqortumik bussinik ingerlatsinerup namminersortunngornissarnera, taanna ilisimatitsissutigissavarput. Teknikkimi avatangiisinullu ataatsimiititaliaq oqallisiginikuuaat. Taavalu aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami aamma qaqinneqarluni. Tassani pineqarpoq Qaqortumi una aquttussaaleqineq pillugu kiisalu kommunip bussiinik ingerlatsinerup aserfallatsaaliuineralu annertuumik aningaasartuuteqarnerata pissutigalugu bussinik ingerlatsineq namminersortunngorsarnissaa kissaatigineqarpoq. Qaqortumi piffissami sivisunerusumi qulianik taaneqarpoq pissutigalugu bussinik ingerlatsisoqanngilaq. Taannalu aamma innuttaasunut malunnartorujussuuvoq. Qummukajaaqarnermik taava nalunngilara ilinniartut utoqqaallu amigaatigisorujussuugaat. Taamaammat iliuuseqassagutta pitsaanerpaat isigivarput namminersortunngorsaanissaq Qaqortumi bussinik ingerlatsinerup qaffasissusaanik kivitsisinnaalissagutta. Bussinik ingerlatsineq taanna innuttaasunut kiffartuussivittut suli ingerlanneqarniassammat. Tamakkiisumik taperserneqarnikuuvoq teknikkimi avatangiisimullu ataatsimiititaliami aamma aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami aamma tamakkiisumik taperserneqarluni. Taamaammat suliaq ingerlaqqinniassammat neriuppunga aamma kommunalbestyrelse akuerisinnaassagaat. Kisianni tassa una udbudsmateriale, taakkua suliarineqassapput massakkut taavalu liciteerneqarluni qanoruna. Udbuderneqarluni suliassaq. Bussinik ingerlatsisut aamma ingerlatsiniat arlalinngornikuupput Qaqortumi. Taamaammat neriuppugut pitsaasumik aaqqissuutimik nassaarumaarluta tassuuna. Arlaannik tassunga tunngasumik oqaaseqartoqarusunnerpa? Maaliaaraq Nielsen, Siumut, takanna. Namminersortunngorsaannermut tapersersuivugut assut torrappoq isumaq aamma massakkut Qaqortumi, tassami Qaqortumi una illoqarfissuanngornikuusumi innuttaasorpassualimmi atuartut aamma piumanikuuaasiit usinneqasuk bussit pitsaasut. Orniguffissamut eqanerusumik kiffartuussisinnaasut. Taanna siunertarsoq ajunngitsorujussuuvoq kisianni kissaatiginarpoq akikitsumik innuttaasut tamarmik nammassinnaasaannik akeqarsinnaanissaat naapeqatigiissutigineqassasoq. Soorlu massakkut mittarfiliartarneq takuarput bussit namminneq ajunngitsorujussuugaluarput immaqa arlallit aamma naammagittaalliornikuupput akisineranik tassami. Bussit kikkut tamarmik akilersinnaasaat ujartuiffigisariaqarput illoqarfik lokal bussit taagutsigit taava aamma meeqqat akiliisinnaasut pitsaasumik. Taavalu kiffartuussineq pitsaasoq eqaatoq naapeqatigiiffigeriarneqarnissaa kissaatiginartupilussuuvoq. Taanna kissaatigissaqarput. Siunertaq ajunngilaq taava piumasaqaaterput akitigut eqaanerusumillu kissaateqarfigivaruа. Kissaateqarfigivarput. Qujanaq. Ja. Massakkumuugallartoq illoqarfiup iluani taamaallaat bussinik ingerlatsineq taanna neqeroorutigigallassavaat, mittarfik ilanngunnagu, tassami servicekontraktimik tassunga ilanngunnavianngilaq. Taakku namminersortunik ingerlanneqarnissaat taavalu uku angallassinermut isumaqatigiissut iluani angallassisartut taakku aallaavigalugit aamma isumaqatigiissuteqarmata taakkua ataqqillugit illoqarfiup iluaniinnaani. Taanna suliaq imaqarnissaa tassami aalajangiiffigineqarpoq. Aamma isumaqatigivakkit innuttaasut nammassinnaasaannik ingerlatsineq taanna sapinngisaq tamaat anguniarsarissavarput. Soorunami kisianni pitsaassuseq aammalu qanoq stabil, qanoq taasarpaat. Pataa. Aalajaatimut sullissisinnaanera taanna qulakkeerniarlugu toqqaagimaarluta. Qularinngilara aaqqiissutsimik pitsaasumik nassaarimaartugut. Ja. Allamik oqaasissaqarteqanngippat immikkoortoq tassunga, taava immikkoortoqartinnimut ingerlaqqissuunga. Ataatsimiititaliani siulittaasuniit ilisimatitsissutit. Pisarnittuut. Isuani aallartissuugut. Ullumikkut Teamsikkut peqataasut amerlalaaramik. Kisianni Simon Simonsen teknikkimi avatangiisimullu ataatsimiititaliami siulittaasoq takanna. Ja, qujanaq. Mikrofoni kimava? Ja, ilumut. Qujanaq, ja, tassa ataatsimiititaliami uagut teknikkeqarfimminngaanniit ilisimatitsissagut ukua tulleriissapallalaassuakka. Tassa siullermik maannakkut iliveqarfik ilisimaneqartutut tassa maannakkut aamma illoqarfitta ajornartorsiutigisaa, iliveqarfik qanoq iliuuseqarfigineqarpoq. Tassa una pilersaarut qangarujussuarlu ingerlanneqarnikuuvoq, iliveqarfikkut piseqqap Tele ataaniittup ilaatigut qallersorlugu nutaamik iliveqarfittut suliarineqaqqinnissaa. Taanna ukiut qulit sinnerlugit pilersaarutit ingerlanneqarnikuuvoq. Aamma suliaq taamaammat maannakkut ingerlanneqarnera aamma naammassineqalernera nuannaarutigeqaarput uagut teknikkimi ataatsimiititaliaminngaanniit. Aamma imatut inissinneqarami tassa naatsorsuutigineqarpoq ukiuni tulliuttuni pingasut immaqa sisamani ajornartorsiut taassuma aaqqiivigineqarnera taamaalilluni maani illoqarfimmi qulakkeerneqartoq. Taavalu taassuma tassani ilanngullugu tassa saqqummiunneqarpoq aamma kommuneplanimi ilaassooq uani mittarfiit aqqutaata tungaanut aallartiffiata kanginnguani iliveqarfeqarfissaq nutaaq inniminnerneqarpoq piukkunnartutut isigineqartoq. Taannalu ukiuni tulliuttuni pingasuni piareersarneqarluni tassa ingerlassaavoq. Taamaammat uani suliaq ingerlanneqartoq aallaavigalugu aamma ilisimavarput innuttaasut Facebookikkut qisuariallattaartut. Tusarniutigineqannginnerit allallu tamakkua taagortorneqarlutik. Kisianni nuannaarutigivara ingerlatsivitsinninngaanniit erseqqissaasoqarmat aamma tusagassiuutitigut saqqummiunneqartumik tassa ukiut qulit sinnerlugit pilersaarutit ingerlanneqarnikuuvoq aamma tusarniutigineqarnikuuvoq innuttaasunut ataatsimiititsisoqarnikuuvoq taamanikkut provstiisimasut peqatigalugu. Aamma ilagiit sinniisai qanoq suleqatigalugit uani suliami suliaqartoqarpoq. Taamaammat peqqussutit malittassasut assigiinngitsut tamaasa malillugit suliaq ingerlanneqarnikuunera uani oqaatigissavara. Aamma nuannaarutigivara maannakkut taamatut inissisimanerput aallaavigalugu una suliarineqartoq kusanarluinnaqqissaartumik suliarineqartoq takusinnaagakku. Aamma neriuppunga pilersaarutigineqartut aallaavigalugit ukiuni tulliuttuni marluk pingasuni tassa qulakkeerippat maani illoqarfitsinni ilisisarnissat kusanartumik ingerlanneqartarumaartut. Taava tulliani taarusupparput tassa meeqqeriviliassaq, allakkerivisimasoq maani Qaqortumi. Tassa ajoraluartumik suliariumannittussarsiuussinermi akisuallaarujussuartumik neqeroortoqarpoq. Uagullu missingersuusiat iluat qaangingaatsiarlugit taamatut neqeroortoqarnera aallaavigalugu allatukajaaq suliariumannittussarsiuussinissaq aalajangernikuuarput taamaalilluni fagentreprise-kkaarluni tassa elektrikerit immikkut, sanasut immikkut, ruderrullerisut immikkut suliassamik taamatut neqeroorsinnaanera ammaaffigalugu suliariumannittussarsiuusseqqinneq maannakkut ingerlanneqalerpoq. Neriuppugut taamaalilluta sukkasuumik suliap aallartinneqarnissaa naammassineqarnissaalu qulakkiissagipput. Aamma pisariaqaqigami piaarnerpaamik meeqqerivimmik pilersitsinissarput maani illoqarfitsinni. Ajornartorsiutaangaatsiaqimmat maannakkut ingerlagallarneq. Taamaammat neriuppugut aamma taanna iluatsilluassasoq. eqqaallattaakatsitut aataavinnaq, kommunimi pilersaarusiaq nutaaq suliarineqaleruttorpoq, tassani KUI, Danmarkimi ingeniørfirma, suleqatigivarput, taakkulu suliat maannakkut tassa ingerlappaat. Qaammatit siuliat aallartissimalernerani maani tikeraartoqarpugut, suliamik taassuminnga suliarinnittumik. Taassumalu suliat maannakkut aallartisarpaat pilersaarusiallu tassa aallaavigalugit ukiamut tusarniutigineqarnera siulleq ingerlanneqartussaavoq aammalu suliarineqarnissaa taamaalilluni kommunalbestyrelsimi siullermeerlugu aamma ammaanneqartussaalluni. Pilersaarutillu malillugit tassa naatsorsuutigivarput upernaamut 27 tassa tamakkiisumik akuerineqarluni kommunalbestyrelsimi suliarineqarumaartoq. Tassa kommuni tamakkerlugu Nanortalik, Narsaq, Qaqortoq, nunaqarfiit ilanngullugit taamatut pilersaarusiap ingerlanneqarnera erseqqissaassutigissavarput aamma naatsorsuutigivarput ukiaanerani tikeraartoqaqqissalluta KUI-minngaanniit taamaalilluta aamma tusarniaanerup ingerlanneqarneranni nunaqarfiit, illoqarfiit taakkua pingasut tikillugit innuttaasunik ataatsimiititsinerup ingerlanneqarnissaat ingerlakkumaarlugu. Kommunimi illuutigut akiginiagassatut nalunaarsorneqarnikut maannakkut tassani suliaq ingerlaleruttorpoq aamma nalunaarsuinerit, nalilersuinerillu ingerlanneqarput. Taakkulu aallaavigalugit ataasiakkaarlutik assigiinngitsunik piffinni akiginiarneqarnissaa kikkunnut tamanut saqqummiunneqarnissaa tassa tulleriiaarluni ingerlarusaarpoq. Nalunngilarput Narsami, Narsaq kommunerisimasaani, Narsap nunaqarfiinilu illuut akiginiagassagut kommuniminngaanniit maannakkut akiginiarneqarlutik ingerlapput aammalu qujanartumik namminersortunik aallarnisaasunillu assigiinngitsuni tiguneqallattaarput, pisiarineqallattaarput, aamma taamaalilluta neriuutigivarput inuussutissarsiornermi ineriartortitsinermi aamma tamakkua peqataallutik ineriartortittunerusumik ingerlanneqarsinnaassasoq. Hoteliliornissanut aamma nunaminertanik qinnuteqaatit ingerlanneqarput aamma siuliani ataatsimiinnitsinni uani tikippagut assigiinngitsut. Tusarniaanerit ingerlanneqassapput aasaanerani ukialerpallu tassa tusarniaaffissat naariarpata. Taava nalilersuinerit akissuteqaatigineqarsimasut aallaavigalugit ingerlaqqikkumaarput neriuppugullu. Sanaartornerit aamma ukiup uummanaannginnerani aallartissinnaasaguni aallartinneqarsinnaajumaartut. Pisariaqalivitsissaavormi angallannikkut taama aaqqissuussineq aallaavigalugu aamma takornarissanik sullissineq ingerlatsinerlu nutaaq ilisisarneqariartuaartussaavoq maani Kujataani. Taannalu aallaavigalugu nunap immikkoortuini takornarissanut akinnittarfinni nutaanik sanaartornissaq aamma pisariaqartussaavoq. Taamaammat aamma nerioqaagut Narsami Nanortalimmilu aamma takornarialerisut aamma tassani ineriartornermi peqataalluassassat. Taamaalillutik aamma akinnittarfinnik pisariaqartinneqartunik sanaartorsinnaasaguni nutaanik aamma neriuppugut peqataajumaassasut. Illoqarfinni saliineq ingerlaleruttorpoq, tassa ileqqorivarput Kujataani kommunimi upernalernera aallaavigalugu aput nungunniariartoq illoqarfinni piffinni assigiinngitsunik aamma saliititsineq ingerlattarlugu. Aammalu ukioq manna tamanna ingerlavoq. Suliffeqarfiit ilaat aamma ingerlatsiveqarfiit ilaat aamma nammineerlutik aaqqissuussisarput. Assersuutigalugu Brugsenimi saliititsinikuuvoq, taavalu aamma nalunngilarput kommunimi sapaatip akunneri siuliini sulisut aamma saliisinneqarput illoqarfimmi, taamaalillutik aamma peqataapput nuannersumik. Illoqarfiit tamarmiusut tikikkuminarlutik takujuminarlutik inissisimanissaannut suleqataanut nuannersoq ingerlavoq. Aamma nerioqaagut Piffinni assigiinngitsunni aamma, suliffeqarfinni assigiinngitsunni aammalu ingerlatsisut assigiinngitsut, annertuunik igitassaatinnik, aamma akisussaaffimmik tigusillutik suleqataassassat. Biilikkut, angallatikkut, allallu annertuut aamma igitassat. Suliffeqarfiit eqqaaniittut eqqarsaatigalugit aamma neriuppugut taakkua naammaginartumik, suliarineqarlutik, inissinneqarumaartut. Iluatsillugu aamma ilisimatitsissutigissavarput tassa qujanartumik periarfissanik ujartuinitsigut ingerlatsivimminngaanniit, avatangiisinut aningaasaateqarfik Miljøfondi qinnuteqarfiginikuuarput, eqqaavinni, sulisunut pitsanngorsaatissanik qinnuteqarluta. Kisianni tassa ataasiinnarmik tunineqarallarpugut. Tassalu maani Qaqortumi, eqqaavimmi, sulisutta nutaavimmik, angisuumik, kummikiimik, bulldozerkuluumik pisaarnissaat taanna naalakkersuisoqarfimminngaanniit akuerineqarnikuuvoq. Taamaalilluni naatsorsuutigivarput. Taakkua kummikiit aasap ingerlanerani maanga tikillutik sulinermi oqilisaataakkuloortussamik atorneqalernissaa taanna pissasoq. Sanaartorfeeqaaq assut maannakkut Qaqortoq. Taamaammat aamma eqqagassat sanaartorfinninngaanniit annertoorujussuit eqqaavimmi maannakkut suliarineqartut eqqarsaatigissagutsigit. Tassa ajoraluartumik atortorissaatiluunniit aallaavigalugu ajornartorsiut taakkua aporfigineqallattaarnikuupput, neriuppugut kummikiit pigilerneranni. Taakkua iluarsiivigineqassasut. Taava ukiup ingerlanerani qinnuteqaat ingerlattaqattaaginnavissavagut Narsami Nanortalimmi aamma maani Qaqortumi avatangiisinut aningaasaateqarfiit aningaasalersinnaasai qinnuteqaatigisaqattaaginnavissavagut. Neriuppugullu aamma tapertittaqattaarnerit ingerlassasut taamaasilluta avatangiisimik aamma paasilluarnissarput maani Kommune Kujallermi qulakkeersinnaasagatsigit. Ilanngullugu aamma piffissami qanittumik tassa qinnuteqaatigeqquneqartut, qinnuteqaatigissavarput tassa aalisartut piniutaasa annaaneqarsimasut salinneqarsinnaanerat. Tassa kangerlunni immami saliinerit aamma taakkua qinnuteqaatigineqarsinnaasut qinnuteqaatigalugit aamma neriuppugut. Taamaalilluta aamma kangerlutsinni immami saliinernik ingerlatsisinnaajumaasalluta. Ilisimagatsigu aamma aalisarnikkut piniarnikkullu. Taakku ajornartorsiutinik annertuunik pilersitsisartut ingammik eqalussuarnik annertuumik amerlatsisitsisaramik pisallattaarlutik uninngatitsillutik taamaalillutik eqalussuit nerisassaanik annertusaasaramik. Neriuppugut taakku aamma iluatsilluarumaarlugit. Narsaq eqqarsaatigissagutsigit tassa qujanartumik namminneq piumassutsiminnik suleqataasut peqatigalugit Narsap katersortarfia maannakkut iluarsartuunneqarluni ingerlaleruttorpoq. Neriuppugullu aamma erniinnaq naammassineqarluni ingerlasarnermisut ungasinngitsukkut ingerlaqqilerumaartoq innuttaasunillu aamma atorneqarluarluni. Nalunngilarput taqqamani atorneqarluartaqisoq, taamaammat neriuutigaarput taanna aamma peqqissasoq qanittumik. Saliinerit aamma Narsami ingerlalluarsimasut oqaatigineqarpoq aamma taanna soorunami uagutsinnut aamma nuannaarutaasukuluuvoq. Nanortalimmi tassa meeqqerivik neriuppugut aggustusimi atuutilersinnaassasoq nutaaq naammassilluni. Pilersaarutaat taakku kingulliit tassa taamatut inissisimagallarput. Pisariaqalivippoq aamma taassuma naammassineqarluni suliarineqarnissaa. Tassa naatsorsuutigilluinnarparput aamma Nanortalimmi aqqusineq tamarmik asfalterneqarnera taanna aggustusip septembarip ingerlanerani suliarineqassasoq. naammassineqarlunilu. Tassani peqqutaanerpaavoq tassa suleqataasartut asfalterinermi kuulassik tassa aamma Danmarkimi aasaqqaarnerani ulapittaqigamik, taakkulu maanga peqataajartornissaat aatsaat tassa aggustusimi septembarimi pisinnaammat taamaammat taamatut kingusinnaalaartumik aallartitsissaapput Nanortalimmi asfalterinerit. Nanortallip Atuarfiani ajornartorsiut taakku silaannalunnermi ilisimavagut aamma malinnaaffigeqqissaarpagut aamma ajornartorsiutip pitsaasumik sukkanerpaamillu aaqqiivigineqarnissaa tamatta suleqataaffigerusoqigatsigit, suleqataaffigivarput aamma neriuppugut uani suliarinnittuusimasut ajornartorsiutaasumik pitsaasumik aaqqiinissaat iluatsissasoq aamma neriuppugut erniinnaq amigaatigineqartut taakkua pissarsiarineqariarpata suliaq naammassineqarluni suliarineqassasoq misiligarneqarlunilu taava atuarfiup silaannarinnerusumik ingerlanissaa taanna. Tamatta kissaatigeqigatsigit qulakkeerlugulu. Atuartut peqqinnartumik isersimanissaat kissaatigeqaarput. Soorunami aamma ilinniartitsisut sulisorisagut. Sulerusussuseqarluta tassani. Suliffimminni ernummateqarnatik toqqissisimallutillu sulinissaat qulakkeerusunnaqimmat. Nanortalimmi puttasut Nanortallip eqqaanilu nunaqarfimmaannakkut suliarineqaleruttorput. Neriuppunga aamma naammagisimaarnartumik taakkua suliat ingerlanneqartut. Aammalu pisariaqavikkami angallanneq peruttulerpoq. Takornarissanik aamma suliaqarneq aallarteqqippoq aasiit umiarsuit tikeqarluta aallarteqqipput maani Kujataani. Takornariartaasuit taamaammat neriuppunga aamma taakkua ajornartorsiutaasarnerat piaartumik aaqqiivigineqarluni naammassineqarumaartoq. Sanaartukkat, akiginiakkat kommunip illuutai maannakkut aamma Nanortalimmi tassa ingerlaruttorput, ingerlaleruttorput, neriuppunga aamma taakkua tigeerarneqarluarumaartut. Nunaqarfinni assigiinngitsuni aamma puttasut iluarsartuutariaqartut iluarsartuunneqarnissaa aamma ingerlavoq suliarimannittussarsiuussinerit aammalu suliarinninnerit tassa aallartisarneqarput ingerlanneqalerlutillu taamaammat neriuppunga aamma aasarpallaartinnagu angallannerit annertoorujussuit pivallaalinnginnerini assigiinngitsuni taakkua aamma pitsaasumik inissinneqarlutik suliarineqarlutik naammassineqarnissaa qulakkiissasoq. Naggataatigut uani Qaqortumi kalaaliuminerniarfiit puttasia aamma nalunngilarput aalisartunut piniartunillu amigaatigineqaqisoq. Taanna naammassiliivippoq, neriuppugullu uani sapaatip akunneri ingerlanerani immaqaluunniit tulliata aallartinnerani aamma inissaminnik inissinneqassasoq taamaalilluni tamakkiisumik aamma atileqqilluni aalisartunut piniartunullu iluaqutaasumik inissinneqassasoq. Tassa taakkuupput uagut ataatsimiititaliatsinninngaanniit ilisimatitsissutissakka. Uagut peqartuaannaratta sivisunerulaartannguatsiarpugut. Ja, pikkunaq. Apeqqutissaqartoqarani takanna. Takusinnaavara Malik Frederiksen Siumuminngaanniit nappaasoq takanna. Uanga kommuneplanimik atatillugu imaat isumaqarama aamma nunaqarfiit tikinneqalaartariaqartut ataatsimiititaliap siulittaasuat immaqalu atorfillit ilagalugit teknikkimik atorfillit ilagalugit immaqa nunaqarfiit tikilaarsinnaasuupassuk aamma pitsaasagaluartoq. Maannakkut nunaqarfiit ilaatigut qanoq iliuusissaaleqinartumik inissisimapput. Taavalu isumik nammineq takusimanngikkaanni qanoqartarpat. Isimik nammineq takusimagaanni taava suliassartaa aamma suusut paasikannersinnaasammassi taava tassa angalaaseqarnissaa teknikkimik ataatsimiititaliap siulittaasuat atorfilittaalu kissaatiginissaqaaq. Qujanaq. Qujanaq Malik, tassa oqaatigissavara tassa naatsorsuutigivarput aasaanerani aamma teknisiaffilu uagut taamatut angalalaarnissarput, periarfissiissutigineqassasoq aamma taanna isumagissavarput. Tassa siullermik oqaatigissavara tassa 24-ani uani Nukissiorfiit Peqatigiit Nanortalimmi ataatsimiititsiartortussaassagatta immaqa arlaatigut iluatsillugu kujaterpiaani taakkua nunaqarfiit inissisimasut angallavigipallassinnaassagaluarpagut. Taanna Malip misississavaa taava taanna aallaavigalugu kalerriitigissavarput piffissami aggersumi taanna piviusunngorsinnaasanersoq. Qujanaq Malik. Ja. Qujanaq, tulliulluni nappaavoq Poul. Siumut, takanna. Siumut saqqummiussaq qujanarujussuaq. Assigiinngitsorpassuit saqqummiittaqattaarput teknikkimik tunngassuteqartut. Uanga ajornartorsiutit isigeruttorujussuuara qimmiutillit paarsilluartut pattalaarpakka, nersorpakka. Kisianni qimmit ajornartorsiutaapput Narsami, Qaqortumi, Nanortalimmi, nunaqarfinnili. Qimmerpassuaqarpoq nalunaarsorneqanngitsut. Kapitinnikuunngitsut. Aarlerinartorsiorpugut. Terianniaqaqaaq imaassinnaavoq perlorortoqariataartoq. Arlaannik. Tamakkua nalunaarsoqqissaarneqarnissaat taava aamma ileqqoreqqusarput atorlugu, qanoruna isilluta sukaterisariaqartugut. Piaqqertitsisoqartussaagina. Inerteqqutaavoq. Kisianni taamaasiortoqartorujussuuvoq. Isumaqarpunga uninngaannartariaqanngitsugut. Suliassaqarpugut imaannaanngitsorujussuarmik. Taannaannaq. Ja, qujanaq tassa ilumoorputit aamma ukiut ingerlaneranni aamma taanna tikinnikuuarput aamma ataatsimiititaliami eqqaasatsiarnikuugatsigit suliaq maannakkut ingerlavoq, sukaterinissaq. Naluara Malik arlaannik illit taasaqarusunnersutit aamma ilassutissanik qaniliisigineqartut eqqarsaatigalugit. Ja, tassa maannakkut misissuivugut qanoq taanna sukatersinnaanerlugu. Una nunaqarfinni aamma sulisussanik amigaateqariarluta aamma tassa eqqagassi tungaatigut taanna malinnareerpoq. Kisianni tassa anlægscheferi tikeriarani tassa angalaartissaagami uku, qanormaanna, Paviaasoq. Taanna ilanngullugu nunaqarfinni taava misissortigissavarput qimmit taakku allagartaqanngitsut taamatut ingerlaartissavarput nunaqarfinniit. Uku illoqarfinniit taanna aamma maannakkut misissorparput qanoq sukatersinnaanerlugit uku inatsisit Facebook hjemmeside ikkussornikuuarput kisianni aamma illoqarfimmi allagartaliisuuvugut. Taava qimmit uku hundeinspektør qimmit toqoraasut taakku aallarteqqittariaqassapput. Qujanaq. Ja. Tullia nappaasoq Ivalu takanna. Ja, Siumut saqqummiissanik qujanaq. Unaana uanga apeqqutigilaarusullugu uku asfalterinissamut tunngatillugu upernaaq qangami ukioq oqartoqarnikuummat aasaq manna aamma Nanortallillu Narsarlu asfalterneqarnissaat. Tassani Narsaq taaneqanngeriarmat paaserusulaarlugu qaqugu Narsami asfalterinissaq. Taavalu saliinermut tunngatillugu amigaatigilaartarikka siornatigut ila nalunaarsortittartut saliinermut peqataarujussuartarput illoqarfitsinni. Ukiuni kingullerni innuttaasut kajumissatsitsineq saleeqattorujussuusarpugut. Kissaatiginaraluaq takinneq ajoratta taakku nalunaarsortittartut saliisaarnikuunersut uku imaluunniit qanoq aperissanerpunga. Kissaatiginaraluarmat suli illoqarfik salitassaaqimmat orpik akornanni puusia plastikkerpassuit kussia salitassat. Suli taakkua ingerlanerlutik apeqqutigerusukkakka. Pingajuattullu puttasunut tunngatillugu. Narsami akillerneq puttasinneq tatserliinersuaq saaffiginnissitaasarsimasoq, qanoq suliami ingerlatsisoqarpa tassannga tunngatillugu. Siumut aperilaarusullugu. Qujan. Teknikkimi pisortat taakku apeqquteqaatit akisussaaqarfigilaassavai. Qujanaq. Una siulleq asfalterineq ukiut manna Nanortalik kisimi asfalteersinnaasoqarpoq uku kuulassikkut aatsaat, augustusimi septembarimi periarfissaqarpoq. Narsaq Aapaagi, tassa naatsorsuutigaarput asfalterineq aallartitsissaallugu. Nå, saliisarneq. Una, siornatigut tassa Majoriakkoorlugu tassa saliisarneq ingerlasarnikuugaluarpoq ukiut manna naluara sooq taamatut ingerlasaqannginnersoq. Neriuutigaluarakku tassa, taamatut uku suliffissaaleqisut taamatut ukiut manna aamma saleeqataasaagaluartut kisianni tusagaqarnikuunnginnami tamanna pillugu. Taava pingajuat una, puttasit, qanormaanna, akillerniit Narsami. Taakku nammineq pigineqarami, aalisartut piniartullu taakku puttasit pigigamikkit. Uku, misissornikuuarput eqqortarfimmi eqqaani uagut kommuni puttasiilerisinnaanerluta taanna kisianni iluamik misissoqqaartussaassavarput. Ja, qujanaq Malik. Tullia apeqqutissaqartoq tassaavoq Karla Bisgaard Siumut, takanna. Qujanaq, qujanaq nassuiaatini Siumut. Una, Narsami eqqaaviiaasuullutillu anartarfiiaasutut, atortakkat traktorit arlalerialerpakka apeqqutigisarlugit, uggorsartingaanniit oqaravit, Miljøfondimi aningaasaliissutit taamaallaat Qaqortumi iluaqutigineqarallalersoq. Soorunami ilassaqassappat neriunartukuluuvoq traktoriinngitsunik ullutsinni naleqquttumik maani Narsami eqqaanermi anartarfiiaanermilu, sakkeqartinneqalernissaat. Peqqutigalugu aqqusinermik userarteriitigalutillu ila ingerlasarami peqqinnanngittukuluuvoq takussunarluni taanna killiffigineqartoq maani Narsami. Taava, aappaatut apeqqutigerusullugu. Namminersorlutik Oqartussanit, teknikkeqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit, attaveqartarsimassagassi. Maani Narsamiit blok E, ukiut immaqa tallimat sinnilerpaat matigiinnakkatut, takussunarsarujoorluni. Aamma siuliani taamatut inissisimasarnikuupput. Tusatsiarpara, Ungbo-blokkit, piiarniarneqalersoq. Taava assukuluup kissaatiginartikkaluarpara aamma taanna blokkeq piiagassaasimapput aamma taanna, piiariarlugu toortaasitigineqarniarlugu aamma nutaanerusunik inissianik Narsami maani aamma sanaartoqalernissaa piffissanngornikuummat. Sanasoqaraluarpoq massakkut taakku suna pinerpaa, Namminersorlutik Oqartussat tutariginarpaat taakku siulliit sisamat naammassereerinaraluarput taava tulliit aamma ingerlappaa massakkut. Assukuluup, kinguusaaqagugut, inissiat tungaatigut maani Narsami. Taanna eqqumaffigeqqunaqaaq. Taakkuupput uanga Siumumut apuukkusutakka. Qujanaq. Ja, qujanaq. Tassa, una Narsami, annani eqqaavilerinermillu suliaq. Tassa malinnaaffigigatsigit aamma upernaaq Narsamiinnitsinni, taakkua, vejsjakkinik ilissitaasagarsi. Pulaaratsigit tassa aamma saqqummiinnikuumassaq taanna aallaavigalugu maannakkut, misissuivugut namminersortunik tiguneqarsinnaanera. Taamaalilluni, suliap, namminersortunik ingerlanneqarsinnaanera. Nalunngilara ingerlatsivimminngaanniit namminersortut Narsamiit aamma maannakkut attaveqarfigineqartut ilai, attaveqaatikkut, oqaloqatigineqarput arlaatigut qanoq periarfissaq, tassani inissisimanersut. Taamaammat, suliaq ingerlavoq, neriuppugut ungasorujussuanngitsukkut aamma taassuma, aaqqiivigineqarnissaa qulakkeerneqarsinnaassasoq. Tassami uagut aamma akueriuminaateqarpugut, aamma taanna apuunneqarnikuuvoq, taakkua traktorit kalittaat, aqqusinermut utsersortukulooq Taamalu Narsaq aasakka aamma kiattartigisoq. Tippaariittartigisullu, ajornartorsiut piaartumik aaqqiivigineqarnissaat taanna suleqataaffigerusoqarpoq. Taava una imaattoq. Blok E eqqarsaatigalugu tassa INI A/S ataani tamakkua Namminersornerullutik Oqartussat inissiaatai, uninngaannalernikut tassa taakkua soorunami aamma uagut kissaatiginartoqarput. Atorneqaqqissanngippata piiarineq pitsaanerupput taava nutaanik sanaartortoqassappat sanaartortoqarnissaa aamma taanna nukingernartutut isigivarput. Taamaammat kommunimi pilersaarutit aamma taakkua, soorunami ilaasissaassapput aamma inissiat nutaat, Narsami Nanortalimmilu aamma sanaartortariaqartut taakkua aamma piffissami aggersumi apuutaqattaassavagut, kommunalbestyrelse tamakkiilluta borgmesteri peqatigalugu, Namminersornerullutik Oqartussat nutarterineq pisariaqarpoq inissianik. Aammalu nutaanik sanaartornissaq pisariaqalivinnikuuvoq. Neriuppungalu taanna aamma, ilalerneqarluarumaartoq, Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit. Qujanaq, tullia apeqquteqartissaq Maria Nielsen, Siumut, takanna. Ja, qujanarsuaq. Uanga una, ingerlatsivitsinni oqalugiinnarmik nappuusaqarpoq. Uanga una ingerlatsivitsinninngaanniit suliakkiinnikuugatta arlalinnik soorlu Nanortallip Atuarfia, meeqqerivik, Tele-Posti, Nanortalimmi aamma meeqqerivissaq. Taava una Arbejdstilsyn pitsaasoq Sulisitsisunit taanna qulakkeerneqartarnissaa kissaatiginarpoq soorlu kingualaaqattaarpoq massakkut suliat. Taannalu uggornarpoq pissutigalugu meeqqerivinni utaqqisut amerlasoorujussuupput, meeqqeriviit ilaat, atorunnaarsinneqarnissaannut suliat ingerlapput, tassami soorlu Nanortalimmi ilaa meeqqerivissat. Arbejdstilsyn sunaluunniit pitsaasumik nakkutigilluarneqaraangat taava qulakkeerneqartarpoq pitsaassuseq. Neriuppunga taanna Arbejdstilsyneqartarneq kommuniminngaanniit aamma pitsaasumik qulakkeerinniffigineqartassasoq. Soorlu aamma Nanortallip Atuarfia eqqarsaatigalugu. Taanna uanga oqaatigerusukkikka. Qujan. Ja, qujan, tassaaffiginnissaanik assigiinngitsut tamakkua soorunami tigusarpagut aamma, suliat ingerlateqqinniarsarisarpagut kikkunnut tamanut pitsaasumik, inernilimmik. Tassa soorunami, aamma pisussaaffigivarput kommunitut Arbejdstilsynip. Tassa sulinermi nakkutilliisoqarfiit piumasaqaataat tamakkiisumik, malillugit suliffeqarfiutit ingerlanissaa. Taamaammat aamma taanna Nanortallip Atuarfiani soorunami atuuppoq. Taamaammat, suliat maannakkut ingerlasut ukua taakkartukkagut, atortorissaatinik iluarsartuuseqqissaaqinnerit, neriuppunga iluatsissasoq maannakkut. Taamaasilluni atuarfiup suliffigineqartup silaannaata, akuerineqarsinnaasut iluani inissinneqarluni ingerlalernissaa qulakkeerneqassasoq. Qujanaq. Qujanaq. Tulliulluni apeqquteqarusuppoq Pipaluk Jakobsen Larsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Kingullermik kommunalbestyrelsimi ataatsimiikkatta apeqquteqaatiginikuusakka neriorsornikuuassinga ullumikkut ataatsimiinnermik, paasissutissanik immaqaluunniit utertiffigineqaqqikkumaarpugut. Siullermik skydebane qatserisartut sungiusartarfia taanna atorunnaarnikoq ukiorpassuarnik, biilikuluut ilaat ilanngullugu qatserisartut ilinniarfittut atortagaat qanoq ittut atorniarneqarnersoq taavalu piiarneqassanersoq taakku apeqquteqaatiginikuuakka. Taava aappaattut imerfigeqqusaanngitsumik skiltilersuinissaq piareerunnikoq skilti tikereernikoq kommunalbestyrelsip siulianili, nalunaarutigineqarnikoq sumut killinnersut. Taakku paaserusuppakka. Ja, sunaappa aamma taakkua skiltit eqqaasatit? Siunnersuuteqarnikuuvunga Nanortalimmi Qaqortumi Narsamilu, ataatsimoorlutik imerfigineqartartut silamik meeqqat isigisai, taakku skiltilerneqarnissaat imerfigineqannginnissamut tunngasut. Tassa taakkununnga tunngavoq. Massakkut aasarissuaraasiit aamma takornariaqartitsineq aallartilerpoq. Ataatsimoorlutik imigassamik atigisarnerit silamik atigilereerput aasiit. Skiltit taakku ikkussorneqarnissaat kissaatiginarpoq. Ja, qujanaq, tassa siullermik ajuusaalaarpunga uanga, taakkua naammassineqarsimanngimmat suli. Kisianni teknikkimik pisortat oqarfigivaannga tassa Nanortalimmi ingerlatsiviit immikkoortortaannut saaffiginnissutigissallugu taava ikkussorneqarnissaat taakkua skiltit isumagineqapallanniassammata. Qujanaq taanna eqqumaffigilluarakkit. Ja. Sumiiffissaat tamarmik aalajangerneqarnikuupput kommunalbestyrelsip sulianili. Neriuppunga ikkussorneqarnissaa piareerpallanneqassasoq ukiornaatili. Qujan. Ilumut qujanaq tassa teknikkimik pisortatta immikkoortortat takaniga apuutissavai taava ikkussorneqarnissaa aamma piaartumik kissaatigissavarput. Taavalu tulliani una, tassa taanna tankersuit kujataatungaani qatserisartut sungiusartarfigisimasaat tassa taanna ilumut ingerlaqqissoq suliaq taanna aammali Nanortaliliassuugut uagut 24-ani malillugu aammalu Carsten teknikkimik ataatsimiititaliami aamma peqataasinnaasut allat peqataasapput. Taanna isumaqarpunga tassani oqaloqatiginnissutigissagipput, sumorpiaq aamma atorneqarusunnera paaserusunnarpoq. Aamma paaserusunnarpoq maannakkut qatserisartut siunissami atoqqissaneraat taamatut sungiusartarfittut. Taamaanngippat taava arlaatigut qanoq ittut siunissami atorneqarsinnaanera illillu apuunnikuusoq taanna sunngiffimmi sammisanut allanullu aamma atorneqarluarsinnaanera taanna isumaqarpunga iluamik paasiniaqqissaassagipput taqqavaniinitsinni. Taava taanna aallaavigalugu kommunimi pilersaarutittut aamma ilanngunneqarsinnaaniassaaq. Nutaamut. Qujanaq. Qujanaq. Yes, taamaasilluta Siumumut apeqquteqartussat tamakkerpagut. Tullianullu ingerlaqqissuugut, maani inersuarmi issiavoq Maria H. Nielsen, inerisaanermut ingerlatsivimmi ataatsimiititaliamilu siulittaasoq, takanna. Qujanarujorujussuaq. Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavarput siullertut. Nuannaarujussuarlunga pisortaanertarnikuuvugut Anga Lynge 1. juni aallarnerfigalugu. Anga Lynge misilittagaqarluarpoq. Taamaakkami suliat ingerlarsortut qilanaarnartorujussuupput ulluni tulliuttuni. Taanna Kommune Kujallermi tunissutisiap annertoorujussuaq tamatsinnut. Siullermik meeqqanut aallartissuunga. Kommune Kujallermi meeqqeriviit quliusut ingerlalluarput. Narsami, Nanortalimmi taavalu Qaqortumi meeqqat naatitsipput. Naasut naatitsillutik inequnartorujussuupput. Annikitsumik ilai aallartipput, kisianni inerisartussaavoq ukiuni tulliuttuni. Qaqortormiuaqqat imertitsiartortaramik, sarsuttaramik inequnartorujorujussuupput. Naatitaq inerititsiartornermik anguniagaq torrattorujussuuvoq. Siumut oqareerneratut meeqqerivissaq Nanortalimmiittoq ukiamut pilersaarutit naatsorsuutillu ingerlalluassappata ukiamut ammaanersiussaaq, taanna kinguaattoorfiulaarnikuuvoq. Taamatullu aamma oqaatigisaatut Qaqortumi Tele-Posti suliariumannittussarsiuussineq ingerlaqqippoq. Taanna naatsorsuutinik akisunerusumik ingerlanneqarsimammat. Taamaattorli suliaq ingerlavoq. Meeqqerivik Aqqalu B19 matusussanngorpoq, tassa isumaqatigiissutit 1. augustimi unittussaanera peqqutaavoq, taava ingerlaqqissanngilaq. Taannalu massakkut utaqqisaagallartumik meeqqerivinnut siammarlugit inississapput. Taamaattorli oqaqqissaanga Tele-Postip ammariarpat meeqqerivik ingerlalluaqqittussaavoq. Aammalu ajuusaarutigalugu nalunaarutigissavara Narsarsuarmi meeqqerivik pisussaaffik malillugu meeqqanik arfinilinnik ataallugu inoqalersimappat matusussasarmat. Taama maannalu taanna pisussaaffik meeqqerivik arfinillit ataallugu inoqalersimammat, tassa massakkut orpiganngooq ataasimik meerartalittut nalunaarneqarsimammat aalajangiiffiginikuuarput ajoraluartumik matusussanngortoq. Taamaattorli allamik iluarsiisummik peqartussaasoq neriulluta. Taava atuarfinnooriaruma Qaqortumi Nanortalimmi ilinniartussarsiorneq ingerlalluarpoq, aamma taanna nutaarsiassaavoq pitsaasoq. Ilinniartunngorumallutik qinnuteqartut amerlapput. Neriullutalu amigaataalaarsinnaasut ikittuaqqat aggustusip tikitsinnagit tamakkivinneqarsinnaassasut. Nanortallip Atuarfiata silaannaa pillugu maani teknik akisussaaffimmik paarsivoq. Kisianni suliaq ingerlalluarpoq aamma qulakkeerinnittumik pisoqarnissaanut kissaateqarpugut. Kissaatigilluinnarnikuuarput ilinniartitsisut meeqqallu peqqinnartumik atugaqassasut, taamaakkami teknikki ataatsimiititaliaq uku massakkut tværfaglig mødemik taallugu, tassa susassaqarfiit akimorlugit naapeqatigiinnerit ingerlasarput, aammalu pilersaarusiuleruttorpugut naapilluaqqinnissamut suli qanoq piviusussamik. Nuannarivaralu Nanortalimmi arbejdsgruppemik sanasoqarsimammat, taakkulu arbejdsgruppit suleqatigilluinnarpaat qanimut atorfilittatta, neriulluarnarporlu ingerlariaqqinnissamut ulluni tulliuttuni angusaqarfiujumaartoq. Massakkut ilinniartoqarfiit nuannertorujussuarmik allartartaaqattaarput angusarissaarlutik. Taava nuannerpoq Kommune Kujalleq aamma atuartunik ilinniartoqarfimmik angusarissaartunik amerlatigisunik allartartaartitseqattaarmat tulluusimaartorujussuuvugulli. Taamatut aamma Majoriami aasaanerani tassa dimissionissapput Majoriami karakteriminnut qaffassaasut. Ja, uanninngaanniit taakkuuneripput. Misimi inuttassarsiuussineq ingerlavoq. Tassa sulisut marluk, psykologi aamma konsulentimik saqqummiusseqqammerput. Neriullutalu misi ilorraap tungaanut aallariaqqinnissaa qanittukkut aamma pissasoq. Tassa sulisussanik qinnuteqartitsineq ingerlavoq. Qinnuteqarniarit Qaqortumut. Ja, tassa taakkuupput uanga nutaarsiassakka siulittaasutut. Qujanaq. Ja. Maria, nalunaarutinnut qujanarujussuaq. Tassa qularnanngilaq ukua meeqqerivinnut inissat taakkua aamma malugilerumaaripput aasap ingerlanerani ukiap ingerlanerani unammillernartumik maanna naapitassaqalaarpugut tassuuna, ilaatigut ukua utaqqisut aallaavigalugit isernissamut utaqqisut aamma qanoruna. Qisuariartitsisinnaasarmat aamma angajoqqaatut kujataani nuukkaluarlutik imaluunniit kommunitta iluani nuunikut inissaqanngikkallartut taakkua malunnartorujussuupput aamma immaqa unammillernarnerulissapput massakkut ukua qaammatit tulliit eqqarsaatigalugit. Taamaammat eqqarsaqatigiinnissarput tassani pilersaarusiorluarnissarpullu tassani pisariaqarsorivara. Ilaatigut una pingaarnersiueriaaserput nalilersoqqinnissaa, ataatsimiititaliami sukumiinerusumik samminissaa kissaatiginaqaaq, ilaatigut ukua suliartoraluarlutik aallaqqiinnartartut pinaveersaartinniarlugit ingammik ukiut atuarfiusoq aallartinnerata nalaani. Taavalu qanoruna, sommervikar eller qanoruna. Atorfineqartartut 1. august nalaani meeqqat qaammaterpassuit utaqqissappata aamma tassani nalilersuinissarput tassani pisariaqarsorivara. Taamaammat oqaloqatigilaarnissarput ataatsimiititaliarlu tassuunakkut pisariaqarsorivara. Neriuppunga taanna ammaffigimaarissi. Ilumuuipput meeqqerivissaaleqineq taanna Kommune Kujallermi atugaavoq. Taamaakkami ulluni tulliuttuni eqqarsaqqissaarnermik issiaqatigiinnissamut qilanaarpunga. Taamaattorli aamma oqaatigissavara atualertussat Qaqortumi 1. juli Sisimut nuussapput meeqqerivissanni inissanni aamma taanna malitseqassaaq. Taava Narsami 1. juni aamma taakku sunngiffimmi atuarfissaminnut nuussapput Nanortalimmilu 1. juni aamma atuarnerit kingorna ornittakkanik ikaasallutik. Taakku malitseqassapput aamma meeqqerivinni massakkut utaqqisut inissaninnerannik. Neriuutiginarporlu taakku tassami atualertussat ila taartissaat aamma pitsaasumik inissamut tunisissassaq. Kisianni ilumoorputit ukiamut sulilertussat qitornai qanoq aaqqiiffigipallanneqarsinnaaneri, eqqartueqatiginissamut qilanaarpunga. Ja, qujanarlu. Yes. Ivalu aamma apeqquteqarniarluni. Tullilluni nappaavoq. Uanga nappaanngitsoorama. Kisianni Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja. Qujan. Maria, qujan saqqummiussammat. Unaana uanga qujanartumik tassa ilinniartitsisussarsiornermut tunngatillugu 7. maj ataatsimiikkatta ataatsimiititaliami akuersissutiginikuugatsigit, ilinniartitsisussarsiornermi ukioq manna immikkut atugassarititaasut ataani atorfinitsitsisoqarnissaa. Taanna suliaq qanormi taava ingerlava? Nalunngilara, ilinniartitsisut Tasersuup Atuarfiani 15-it, Nanortalimmilu arfinillit. Tassa ilinniartitsisut 21 pissarsiariniarneqarput. Taannalu immikkut atorfinitsitsisut atorneqassappat aningaasarparparujorujorujorujussuarmik naleqartissaavoq. Ukiut tamaasa frirejsertissaapput. Ukiut tamaasa 20.000-ingajannik kontomut ateqqasumik ikisisissaapput. Ukiuni pingasuni. Taakku aningaasartassaanik tunngatillugu qanorpiaq ingerlasoqarnerpoq. Paaserusukkaluariga. Qujan. Tassani tunngatillugu Anga Lynge akissaq. Aap, tassa aamma paasivara, suliap akuerineqannginnerani aningaasaliissutit qanoq ittussaaneranik tassami saqqummiussami tassani ilaanngitsut, nalilersuutinik tunngavissatut. Taamaattumik massakkut aningaasaliissutissat atuarfinnut taakku ilanngullugit misissuisitsinni aallartippara massakkut HR qanimut suleqatigalugu eqqartorparput. Taannaannaanngilaq kisianni aamma imakkimi isumaqatigiissuteqarlutik atorfeqartut, isumaqatigiissutitaa nutaaq saqqummingajalerpoq, taakku aamma eqqumaffigisassaapput. Tassa taakkua aningaasaliissutit allatut iliuuseqarfiginissaa pisariaqarnera eqqumaffigivarput immikkoortortatsinninngaanniit. Qujanaq. Taamaalilluta, Maariaaqap susassaqarfia inerisaannarmik ingerlatsivik. Ataatsimiititaliaq. Naammassisinnaanngarparput. Massakkullu kinaluunniit Aana Karla Egede Bisgaard, isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq. Takanna. Qujanaq. Siulliullugu nuannaangaarluta ilisimatitsissutigissavara kiisami kiisamivik. Juulip aallaqqaataani tassa isumaginninnermi pisortartaartussanngoratta. Taanna qilanaarisorujorujussuuara. Suliassaaleqinaviaavinngilagut. Aamma taanna suliassaaleqinavianngilaq. Naak arsaarinnissutaanik taakku suli angerlaateqqinngikkaluarigut akisussaaffitta sinnerinut sulisunut soorunami qutsateqaat sulisut aalajangersimasumik pisortaqaqqilissagatta soorunalimi aamma ataatsimiititaliami ataavarnerusunik sulianik ingerlatsileqqinnissarput taanna qilanaarisorujorujorujussuuara. Taavalu april naanerani utoqqarnut politikkissarput Kommune Kujallermi tusarniaassutigineq naanikuuma taanna naatsorsuutigivara, ukiut naatinnagu kommunalbestyrelsimi Aamma saqqummiunneqarumaassasoq. Aamma taanna pisortartaasatta aallutissagaa naatsorsuutigeqqinnaarpara. Kingullermik ataatsimiititaliaq maajimi ataatsimiinnikuuvoq, taava tulliani aatsaat aggustimi ataatsimeeqqissaagatta taanna akuttutsinnikuuneq taakku ataatsimiittarfitta aallaavigalugit. Kisianni una eqqaasinnaavara maajimi ataatsimiikkatta angerlarsimaffeqanngitsut pillugit saaffissaqarneq, unnuiffissaqarnermut tunngatillugu oqaluuserisaqarnikuuvugut aalajangiullugu Qaqortumi taanna oqqiffittut ullukkuinnaq maannakkut atorneqartartup aamma unnuiffigisinnaasutut periarfissaalernissaa misissorneqariarluni saqqummiunneqaqqissasoq. Aamma taamatut Nanortalimmi maaniinnarsami aamma oqqiffinnik peqalernissarput aamma taanna aalajangiunikuuarput. Aamma uterfigeqqitassaassapput misissorneqareerutta. Taava innuttaasuninngaanniit saaffiginnissut akuttutsilaaraluarpoq kisianni suli saaffiginnittoqartarpoq. Sullinneqarneq pillugu saaffiginnissut assigiinngiiaartut. Taakkua soorunalimi isumaginninnermut pisortaagallartumik ingerlateqqinneqartarput. Utoqqaat illuinnut tunngatillugu sulisussaqarniarnikkut unamminartumiippugut, pingaartumik Qaqortumi Ajarsuasummi suli pisortaqaqqilinngilaq aalajangersimasumik piffissami sivitsortumi. Taamaammat eqqumaffigilluarnissaat taassuma pisariaqartoq ullaaq manna imaattorpunga. Kalerrinneqarpunga taakku soorunami akisussaasunut ingerlateqqissavakka, sulisussaqarniarneri unamminarput assut. Aamma pingaartumik aasaanerani sulisut aalaakkaanngittarneq taanna assukulooq ajuusaarnarpoq. Taava ataasiarnagu aamma Storgruppimi aamma ilaanni eqqartortarparput. Taanna suliffissaqartitsinermi politikkeqarnissaq taanna eqqartuinnarnagu aallartittariaqarparput. Tassami sulisinnaanngorsaanissaq suliffissaarusimasut imaassinnaapput, imaaliorsinnaapput, saliisinnaapput ila. Eqqartorusaaginnarnagit politikkimi aallaavissatsinnik peqalernissarput taanna piffissanngorujussuartut. Taamaammat nuannaarutigeqaara aamma uanga Majoriamik ilisimasaqarluartumik massakkut ingerlatsivik pisortaqalerneq. Anga tikilluangaarit. Aalisartortagut maannarsami tutsiitarput, uuma immaqa qaammatit ingerlaneranni marloriarlutik saaffiginnipput. Ajoraluartumik maannarsami suliffissaaleqisoqarpoq, kisitsisaa qassiinersoq piginngikkaluarpakka, kisianni peqarpoq. Allaat Royal Greenlandimut killilersuisariaqartalersimagoq, aalisartortatsinnik aalisagassaqalikasimmata tulaasisinnaanerit killilersorneqarput, -qartarput, sulisussaqannginnerit peqqutaallutik. Taamaammat taanna politikkissaq inassitigeqaara tamattaalluta ataatsimoorullugu taassuma suliarineqarnissaa pinngitsoorsinnaanngilarput, sulisinnaanngorsaanissaq ukiorparujussuarni ilaatigut pisartagaqartitsiinermi taanna killilerujussuartariaqartoq tassami. Soorunami inuit ataasiakkaat piginnaasaat aallaavigalugit inerisaanerinissaq taanna inissaminiippoq. Taava naggataatigut taasinnaavara nuna tamakkerlugu meeqqanik angerlarsimaffiit avataani inissiisarnermik misissuititsisoqarnikuuvoq Naalakkersuisoqarfimminngaanniit taakku qanoq aningaasartuutit killiffeqarnersut ukiut kingulliit arlalippakuluupput. Taakku aningaasartuutit qaffarujussuarnikuupput taava isumaginninnermi meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisunngornikoq qaaqqusinikuuvoq meeqqanut inuusuttuaqqanullu angerlarsimaffiit avataani inissinneqarnikut pisortat iliuusissat pilersaarusiortarneranut tunngatillugu suleriaatit kommunit tamatta peqataaffigalugu ataatsimiisitsinissaanut tassunga aggersagaagama nuannaaqaanga aamma qilanaaqaanga peqataanissannut. Tusarfigeqqikkumaarparput taakkua suliat killiffiisa ingerlanerat aallaavigalugit. Qujavunga, qujanaq. Ja, Karla, uagullu qujanaq. Apeqqutissaqartoqarpoq Pipaluk Jakobsen Larsen nappaavoq, Inuit Ataqatigiit, takanna. Taava qujanaq saqqummiussannut. Uanga apeqqutigerusutara, Qaqortumut utoqqaat illuat kisimi sulisussaaleqineq pinngimmat. Nanortalimmi aamma sulisussaaleqineq annertukulumik ajornartorsiutaavoq. Taavalu nerisaqartitsineq, aamma ilungersunartumik inissisimasoq ilisimaarivara. Ajoraluartumik ilaatigut, unnukkorsiornissaminut sulisussaarutta aamma peqqutaalluni ajoraluartumik ilaqutaasut nerisassanik pajuttarnera aamma taanna ajuusaarnarpoq. Innuttaasunik taakku tusartalerlugit. Neriuppunga aamma taanna eqqumaffigineqassasoq Nanortalimmi utoqqaat illuanni sulisussaaleqinerujussuaq ajornartorsiutaanera iliuuseqarfigineqarnissaa. Qujanaq. Aap, imaatippallalaarpara tulliatut tikinnginneranni. Taanngitsoorigami una qujanaq apeqqutinnut, Pipaluk. Tassa ajuusaarnikulooraluartumik tassa, utoqqaat illuini allanilumi aamma aasaanerani pingaartumik sulisussaaruttarneq taanna, naammaginanngitsukuluuvoq aamma, soorunami ilaqutaasunut aamma ilaatigut, ajuusaarutigisaqaarput taamaateqarneq. Taamaammat, maanna Narsami aallartittumik utoqqaat illuini imaattoq ataatsimiittartoqatigiit oqaatassami, ilaqutaasunut aamma aallartitaqarfiusoq, sulisunut soorunami aallartitaqarfiusoq, taava najugaqartunut aamma aallartitaqarfiusut, taakkua maanna Narsami pilersinneqarmata ilisimatinneqarnikuuvugut ataatsimiititaliami Nanortalimmi Qaqortumilu aamma taakkua, pilersinneqarnissaat suliarineqassasut taanna neriuutigeqaara pisortartaaritut aallulluarlugu suliarineqarumaartut. Aamma, attaveqarfigeqqissagaanni isumaginninnermi pisortaagallarput ullumikkut. Taakkua Nanortalimmi tunngasut sulisussaaleqisarnerat aamma eqqumaffiginerissagaat ilanngutissavakka. Qujan. Qujan. Tulliulluni nappaavoq Ivalu Motzfeldt, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, Kaarla saqqummiussaq, qujanaq. Unaana uanga malersoqqikkusullugu uanga aamma, tallimanngormat kingullermik saaffigineqarnikuugama aalisartoqatigiiffianinngaanniit, aalisartortagut ullut sisamat tallimat tuniseqqusaanngitsut sulisussaqanngimmat. Weekend naallugu. Taamaammat kissaatiginatsikkaluarlugu uanga assut imaattoq. Nalunngikkaluarpara augustimi aatsaat ataatsimiitissaavugut. Kisianni una ajornartorsiut Narsami nutaarsiassaanngilaq. Neqi nalaani, toqoraaneq nalaani, sulisussaqanngikkaangatta tassa aamma akissarsiffimmi kiisfredatalernikuupput. Pissutsit tamakku akuerinavianngilarput. Taamaammat immikkut iliuuseqartariaqavippugut Narsami tunngatillugu. Majoriaq suleqatigalugu suliffissaaleqis- arlaatigut suleqatigalugit ataavartumik sulisinnaasariaqarput. Aalisartortagut ilungersorlutik inuussutissarsiorput. Kiisamilimi akissagissartitaalinnguakasikkaluarput saarullinnut. Kisianni sulisussaqannginnami tuniseqqusaanngillat. Uagut atorfilittat aningaasarsiatsinnik ilanngartigineqassagutta nuannarineq ajorpara. Piaartumik Narsami iliuuseqartariaqarpugut immikkut. Qujanaq. Naluara taanna Kaarla Mogensen imaluunniit Maaliaaqap susassaqarfiganuunersoq, innersuussutigissavara Maaliaaraq. Ja, taanna akissuteqarfigissagaa. Ja, taannarpiarpiaq pillugu aamma ullumi allaaqarfigisimaarama. Taava una, piaartumik eqqummaariffigineqarnissaa anguniarlugu pisortaanittunnut allaat ingerlateqqippara ukiamut toqoraasoqalinnginnerani Majoriami tassa Narsami, arlaannik iliuuseqartoqarnissammat suliffissaaleqisut suliffissarsiortullu eqqarsaatigalugit. Nalunngilarput sulisussaaleqineq aallaavigalugu handlingsplan ingerlalluanngitsut. Taakku pimoorussamik suliarineqartariaqarput ila, kommunittut tulluarsaqqillugit ukiamut tassami assarpassuarnik atorfissaqartitsivugut maanna. Taamaakkami ingerlateqqippara pimoorussatut una allagaq. Naatsorsuutigivaralu uterfigineqarumaartugut. Aamma. Qujanarlu saaffiginnissutit. Yes. Taamaalilluta isumaginninnermut ataatsimiititaliaminngaanniit ilisimatitsissutit naammassisinnaanngorpagut massakkullu kulturimut sunngiffimmut pinaveersaartitsinermullu ataatsimiititaliami siulittaasoq Minik Serrano Frederiksen, takanna. Yes, Malik, maanngaanniit. Kisianni tassa naatsukullammik uanga saqqummiilaassuunga terianniateqat sanianiiginnamik terianniaqatut saqqummiilaaginnassaaq. Kisianni tassa kultureqarnermut tunngatillugu Maajip peqqissuutigut ingerlanneqarnikuuvoq iluatsilluartumik Kujataani tamani, taakkua pinaveersaartitsisut suleqatigalugit ingerlannikuuvoq. Qaammatini kingullerni aamma timersoqatigiiffiit qujanavissumik Kujataanut tikillattaarnikuupput medaljianut nassarlutik, tamanna tulluusimaarnaqaaq kommunitut, taama angusarissaartigimmata timersoqatigiiffiit tamarmik assiliaq isigigaanni Kujataani pitsaasumik takutitsillutik angerlaqqattaarput. Massakkullu aamma nuannersumik tassa naluneqanngitsutut siorna aningaasanik illikartitsinikuuvugut ukiuni kingullerni kulturuge tassa atorunnaarallarnikuugaluarpoq, massakkullu uteqqippoq, ataasinngorpaminngaanniit ulluni arfineq-marlunni Kujataani kulturit pikialaartitsinerit ullut tamaviisa ingerlanneqassapput, programmit taakkua ippassaq tigivakka, ilimagivara massakkut ulluni qaninnerni saqqummertareersimagukkit tassa saqqummertussaassapput programmii. Programmii marserlugit tassa ajunngitsorujussuupput, ullut tamaviisa meeqqaninngaanniit ilaqutariinnut inersimasunut utoqqarnut susassaqartitsisoqassooq, nipilersortartorpassuit Kujataani tikeralerput, qilaatersortartut, filmit takutitsinerit, igaasartitsinerit, sorpassuit Kujataani ulluni arfineq-marlunni massakkut aallartileruttorput. Qujarusuppungalu sulisunut tamanut, nalunnginnakku taakkua suliassaq sivisoorujussuarmik piareersarneqartartoq, ilaatigut piffissarternartarluni isumaqatiginninniarnerit allallu sivisuumik ingerlasarmata. Sulisunut tamanut qujarusuppunga, tassa ataasinngorpaminngaanniit Kujataani sumi tamaani takussaassapput pikialaartitsinerit, tamanna kultureqarnermut ataatsimiititaliamut suleqatigisanut tamanut qujarusuppunga, taanna piviusunngorsinnaammat. Qilanaarpugut ulluni taakkunani inuiaat ullorsiornerpullu aamma qallilluinnarmat, tamaavitta neriuppunga aasarsiorluarlutalu kulturisoorluassasugut, kiisami tassa kulturi annertuumik sammineqalerpoq massakkut pinaveersaartitsinermi allanullu aamma akuutinneqarlutik soorunami. Kisianni tassa nipilersortartut angisuut ilaatigut takkutissat, atakkit eqqaamasara malillugu nunaqarfinninngaanneerpoq Avannaani, ilaatigut aamma Unnuaq Band Qaqortumiissapput, Piitsukkut, Small Time Saint, nipilersortartullu angisuut assigiinngitsorpassuit tassa Kujataani sumi tamaani ilaatigut silami, ilaatigut timersortarfinni assigisaanni ingerlanneqassapput. Qilanaarpugut kulturisoornissatsinnut. Taamatut naatsukullannguamik ilisimatitsilaarlunga. Qujanaq. Assersuuteqalaarsinnaavoq qanoq suut erinarsortarneri. Nii. Ja, kisianni tassa nammineq tusaarissavarsi, qilanaarnaqaaq kulturisoornissaq. Kisianni nuanneq kulturuge taanna ukiorpassuit piginikuunngisarput, Kommune Kujallermi utertinneqarsimasoq. Tulluusimaarnaq aamma anguniakkatsinni taanna ilaammat suleqatit iluanni, nuannarikuloorpara, aallarteqqissimavoq aamma ajunnginnerpaamik ingerlanneqarnissaa kissaatingaarpassi. Ja, taamaasilluta ataatsimiititaliami Terianniatoqaq, naa. Simon Simonsen apeqqutissaqarpoq Minikmut. Takanna. Ja, terianniaq qujan saqqummiusannut. Kisianni apeqquterilaarusullugu uanga ila. Tassa nipilersortartut assigiinngitsut avataaninngaanniit tikipput. Kujataanut. Taava imatut periarfissiisoqarnerpoq, sapaatip akunnera ingerlassooq kulturuugi. Piffinni assigiinngitsunni nipilersorsinnaanerat ila arlaatigut nikittaatilaarlutik ataasiinnarmik appisimaarnatik. Sooruna taanna atorneqarneq ajortoq. Taava kikkut tamarmik assigiinngitsut tusarnaalaassagaluarpaat tusaallugit. Tassami Kujataani tikinnikuupput, taava Kujataani nunap iluani Kujataani arlaatigut angalatilaarlugit nikittaatinneqarsinnaaneri sooruna ajornavittartoq, soorlu ajornassanngikkaluartoq suleqatigiinnikkut arlaatigut, taamatut, Kujataani tikereernikut. Angalaneq akisunerpaartaa isumannaareerpoq, Kujataani apuuttareerput, taava Kujataata iluani nikittaatilaarlugit una appisimaarpoq Nanortalimmi, taava aqaguani imaanngilaq Qaqortumi, taava Narsami, taamatut paarlakaatilaarlugit ingerlatsinnaaneq soorunami siornatigut taamaaliortarnikuuvugut aaqqissuigaangatta, kulturugimi. Ja, ataqqinut qujanarsuaq aamma paasinarpoq taamatut kissaateqarneq. Tassa ilumoorluinnarputit aamma nammineerlunga qamanermiarilaarnikuuara taakkua aqqutit periarfissaasinnaanerit kisianni tassa uani aningaasanik tunngasut, illikartinnikuuagut sinaakkutillu taakkua naammassillugit. Taavalu taakkua naammassinissaannut atorfilittanut tamanut tunniunnikuullugu tassa taakkuummata ingerlatsisussat kisianni tassa uani uagut aningaasartaa naammasseriarlugit, atorfilittanut suliassaq pinikuuvoq. Kisianni tassa takusinnaasara malillugu programmi nuannertorujussuuvoq aamma, neriuppunga tamatta kulturisoorluarumaartugut. Immaqa ilanngutassaqalaarpasippoq Ivalu. Yes. Ivalu Motzfeldt tulliulluni nappaanikuuvoq. Ja, tassaniiffara uanga sulisariarama. Ima, tassa immaqa tassa taamatut pilersaarisimaarpugut. Nipilersortussat tikititassavut, kryds og tværserparput. Nanortalimmiissapput, Narsamiissapput, Qaqortumiissapput. Tamarmik paarlakaajaatsinniartukuluuarput. Aamma lokalimik banditigut. Aamma taamatut. Taamaammat ilumoorpoq, Minik ukiut manna nipilersortorpassuussaateqarpugut ullut tamaasa allat. Piisa. Qujan. Qujanaq, tassa paasinngikkaluarukku taannartaa Minik saqqummiinerani. Torrak. Minik. Yes. Akissuteqarsuaq. Nå, tulliulluni nappaavoq Poul Siumut. Takanna. Pikialaartitsinermut tunngasuni susassarpassuit tusaallugu nuanneqaat. Qangaanilu Qaqortoq Kommunigallarmat Qaqortoq Kommuniani taqqavani sulillunga, Rasmus Lyberthip tusarnaartitsisut maani tikilaaginnariarlutik taqqavani tusarnaartitseriarlutik angerlartarput. Taava aamma imaatsit. Angakkiuartartut allaat tikeraartarnikuupput. Kommune Kujallerminngormat tamakkua maqaaseriarpaa nunaqarfimmi. Maanngaanniit aallalaarinik taqqavaniikkunni en time uteqqissinnaallutik. Nunguarnikuupput ukiuni kingullerni tamakku. Amigaatigisarpaat. Tamakku aamma maqaasisaqarput. Taannaannaruna. Nunaqarfiit eqqarsaatigaat. Mini akerusuppit? Yes, qujanarsuaq tassa ilumoorputit siornatigut kulturi uagut aamma pileqqaarmata tassa nunaqarfiit sapinngisamik aqqusaarneqartarnikuupput, tamatigungajak ingerlaffigineqalaartarlutik. Tassa uani aamma kissaatit ilaginikuuaat soorunami nunaqarfimmi puigoneqannginnissaa. Taakkua neriuppunga aamma arlaatigut ingerlatsivimminngaanniit eqqumaffigineqalaartut. Kisianni aamma, paasisinnaasara malillugu aamma pinaveersaartitsinermut tunngasuni nunaqarfinni aamma angalasoqartussaavoq, juulip qaammataani. Neriuppunga tamakkua aamma arlaatigut nunaqarfiit pissarsilluarput. eqqaatigiumaaraat. Kisianni tassa uani neriuppunga kulturiusernermi nunaqarfiit arlaatigut aamma takutartuunneqarumaartut. Ilaatigut aamma inuiattut ullorsiornermut soorunami nunaqarfinnut aamma aningaasartaqartarput, neriuppunga arlaatigut eqqumiiffigilluarneqalaartoq tamanna. Minimik ilassitigilaarsinnaavara nunaqarfinnut tunngasoq. Ja. Tassa nunaqarfittagut immikkut pantit aalajangersimasut ataatsip nunaqarfiit amerlanerpaarpaat tikissavai. Tamakkertinniarsarigaluartut kisianni aamma angallanneq ajornalaarluni ilaatigut akinnattoorfeqalaarami. Taamaammat Kommune Kujallermi nunaqarfiit amerlanerpaarpaat pantit Lars Laders and Company tikissavaa, Lars Abelsenip. Taava aamma ilanngullugu maannakkut ukkuuna oqaatigilaarusuttara. Kultur uagummi oorarparujorujorujorujussuaq atorsinnaavoq, soorlu 300.000-inik aningaasaliiffigineqarpugut. Ukiut sinneranut aningaasassaqarneq annikitsuarakasiisarpoq. Taamaammat neriuppunga siunissami Kultur uagummi taama pingaartitsitiginiarutta aamma ukiut sinneranut aningaasaliineq pitsaasut aamma ingerlanneqaannavissasut. Kultur uagummi aningaasat katersortooraangatsigit ukiut sinneranut sussaaruttoortaratta. Taamaakkami pitsaaliuinerimmat aamma una kulturi pinaveersaartitsinerimmat neriuppunga aningaasanik eqqartueqqilerit tulliani amerlanerulaartunnguanilluunniit tunisimaarput. Qujanaq. Yes. Malik Frederiksen nappaasimavoq aamma takanna. Tassa qujanartumik Poul apeqqutigigami uanga apeqqutissaarukkallorpunga. Jep. Yes, torrak taamaasilluta, kulturimik sunngiffimmi pinaveersaartitsinermullu ataatsimiititalianinngaanniit ilisimatitsissutit naammassisinnaanngorpagut. Aamma qujanaq saqqummiussannut Minik. Ingerlaqqissuugut, ilisimatitsissutit tulliit ingerlanneqartussat tassaapput pisortaanerup ilisimatitsissutai. Pisortaaneq Randi Vestergaard Evaldsen, takanna. Qujanaq. Tassa oqaatigineqareertutut siullermi Anga Lynge aamma uanga tikilluaqqorusuppara, assorujussuaq nuannaarutigivara aamma maani kommunitsinni atorfininnera. Anga piginnaasanik aammalu misilittakkanik ulikkaarpoq. Aamma qularutiginngilluinnaqqinnaarpara una susassaqarfik peqatigaluta, aammalu ataatsimiititaliat peqatigalugit kivikkumaaraa, neriuuteqarfigisorujussuuara aamma suleqatigiinnerput aallartilluareerpoq. Sapaatip akunnera ataasiinnilaarlugu maaneereerpoq. Assorujussuarlu aamma qujanartumik tikilluaqquneqarluni taanna qujamasunnartorujussuuvoq. Taassuma saniatigut aamma Martha Abelsen aamma atorfinittussaavoq, taanna juulip aallaqqaataa aallarnerfigalugu kommunitta iluani sulilertussaavoq. Aamma taanna ukiorpassuarni uani isumaginninnermut susassaqarfiup iluani misilittakkanik ulikkaarpoq aammalu pikkoriffinnik ulikkaarluni. Aamma taanna naatsorsuuteqarfigingaatsiarpara kommunitta iluani aamma kivitseqataanissaa suleqatiginissaa, taanna aamma qilanaarnarpoq tikilluaqqusinnaanissaa qaammatip tulliani. Taava assigiinngitsut aamma ataatsimiinnerit ingerlanneqarnikuupput aammalu ilaatigut uani Nanortalimmi Bagelhusinut tunngasut, tassaalu allanut tunngasut, ajornartorsiut taanna minnerulersimannginnami, annertuneruliinnaqqissimagami. Ajornartorsiut taanna sapaatip akunnerata uuma aamma ingerlanerani ataatsimiissutigivarput, tassani aamma Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit, INI peqatigalugu, maanilu aamma kommunitta iluani susassaqarfiit assigiinngitsut peqatigalugit, ataatsimoorluta ataatsimiippugut. Tassani aamma qujanartumik Namminersorlutik Oqartussat peqataanikuupput. Tassanilu aamma oqariartuutigineqarpoq iliuusissat iliuuserineqarsinnaasut tamakkiisumik massakkut iliuuserineqassasut. Naatsorsuutigivara, uuma sapaatip akunnerata aamma ingerlanerani, ataatsimiisaqatigeqqissallugit tassani iliuusissat saqqummiussinnaaniassagatsigit aamma, ilaatigut ajornartorsiutip qanoq iliuuseqarfiginissaa taavalu qanoq aamma siunissami pinaveersaartinneqarnissaanut, iliuusissat suujumaarneri. Kisianni oqaatigisinnaavara aamma pinaveersaartitsinermut tunngasoq uani, ilaatigut angerlarsimaffinni pineqarmata tassa eqqumaffigisassaapput væggeluseqalersimagaanni tassa saaluallaqalersimagaanni aamma ingerlaannaq iliuuseqarnissaq angerlarsimaffiullu aamma salinneqarnissaa kaammattuutiginarpoq. Kisianni uani aaqqiissutissat tassa maskiinakujussuit aamma ilaatigut iniminngaanniit, uagullu aamma nammineq kommunitta iluaninngaanniit atortussanik aamma apuussisussaavugut Nanortalimmut. Kisianni ajornartorsiut imaannaanngitsuusoq ilisimavarput kisianni iliuusissat eqqumaffigivagut. Taassuma saniatigut aamma arlalinninngaanniit aamma maani apuunneqarnikuupput tassa atortutigut IT-kkut atortulunnigut kommunitta iluani, massakkut aamma uanga bærbara kaaviinnaleqqavoq tassa. Suna tamaat arriitsunnguamik ingerlasarami. Kisianni IT-mut aamma piumasaqaatiginikuuara nalunaarusiami piumallunga. Aaqqiissutissallu suut aaqqiissutaasinnaanersut kommunitta iluani ilaatigut aamma nunaqarfinni ilisimavarput. Atortutigut kigaatsunnguamik ingerlasarneri. Taamaalillutillu aamma ataatsimiittarnerit, ataatsimiinnissallu ajoraluartumik pisinnaaneq ajorput. Attaveqaatitigut kigaappallaarneri imaluunniit qanoq taasarpaat. Ajorpallaarneri peqqutigalugit. Kisianni taakku aaqqiissutissat ilutsinni suut uagut aaqqissinnaanerigut kisianni aamma allaniit imaassinnaavoq suleqateqarluta aamma misissuisugut. Taava missingersuutit 2027-mut tunngasut tassa ingerlanneqarput massakkut. Ilisimaneqartutut aamma aningaasatigut inissisimaneq massakkut sakkortusisamik qiviarneqarnikuuvoq. Taakkualu aamma missingersuutinik 2027 atortussaagatsigit. Kisianni suliaq ingerlappagut aammalu sukumiisorujussuarmik tassami suliarineqarput. Taamatuttaarlu aamma 2025-mut regnskabi aamma ingerlanneqarpoq, taakku naatsorsuutigivagut aamma piffissaq eqqorlugu matuneqarumaartut, tassa september 15-ianni nallertinnagu. Kisianni aamma aggersaajumaarpugut uani. Taava nunaqarfinni aqutsisut aamma naapinnissaat suli qanoq pinikuunngilaq. Kisianni suliarivagut, naatsorsuutigivarpullu uuma aasap ingerlanerani aamma piumaartoq, tassa nunaqarfinni aqutsisut naapinnissaat aggustimi juullartumi massa kinguneqarpoq, kisianni pilersaarutit suliarineqaleruttorput, taavalu oqaluuserisassat suni imaqarumaarneri suliarineqaleruttorlutik. Naggataatigut aggustip ingerlanerani Nuummukartussaavugut, tassani politisk koordinationsgruppe peqatigalugu, tassa Namminersorlutik Oqartussat iluani susassaqarfiit aammalu kommunit iluani susassaqarfiit peqatigiartorlugit. Taakkunani tassanilu aamma ataatsimoorussanik uani immaqa ajornartorsiutaasinnaasut imaluunniit suleqatigiiffiusinnaasut kommunit akimorlugit Namminersorlutillu aamma Oqartussat akimorlugit suliassaqarfiit peqataaffigiartussavagut. Kingullertullu immaqa uani aamma kommunitta iluani pingaartumik personalepuljenut tunngatillugu amigaateqartarnerput aamma saaffiginnissuteqarpugut inimut, tassani inissiat taavalu personalepulje qanoq tassami sulisussarsiornitsinni aamma atorfissaqartittaratsigit, taakku aamma eqqumaffigalugit massakkut suliniutit ingerlanneqarput, tassani assersuutigalugu ilinniartitsisunut tunngatillugu, inissiani aamma atorfissaqartitsisussaagatta saaffigineqarnikuupput, naatsorsuutigaarpullu aamma qanittumi ingerlariaqqissinnaalissalluta. So, naggataatigullu kommunitta iluani saliigatta nuanneqisumut kommuneqatitsinnut qujarusuppugut suliffeqarfinnut aamma innuttaasunullu ulloq nuannertorujussuarmik qujanartumik atorneqarpoq. Silagissuarsiorlutalu aneerujoorpugut saliiutigaluta, qujanarujussuaq tamassinnut. Ja, pisortaanitsinnut qujanaq. Takusinnaavara nappaaseqanngitsoq, taamaammat ingerlaqqipallassuunga. Perliliivikkatta. Naa. Apeqquteqartoqassanngippat borgmester ilisimatitsissutaanut ingerlaqqissuunga. Ajorineqarpasinngilaq. Minutsilersuuteq aallartissiuk. Naa. Siullermik tamassinnut qujarusuppunga suleqatigiinnermut pitsaasumut, aamma qujarusuppunga ataqqeqatigiilluta oqaloqatigiittuartaratta. Qujanaq saaffigiuminarassi tamassi, aamma qujanaq anersaaq oqitsorujussuaq atorlugu taamatut suleqatigiinnitsinnut. Taanna suliniarninnut oqilisaataarujorujussuarpoq. Taamaammat neriuppunga taanna ingerlatiinnassagipput, aamma neriuppunga taanna takutissinnaajuaannassagipput maani Kommune Kujallerminngaanniit, kommunalbestyrelsiminngaanniit. Taanna ilissinnut apuukkusuttorujorujussuuara. Siullermik pisoqangaatsiarnikuuvoq maajip ingerlanerani, tassa Nuummiinnikuuvugut, aamma tassani Future Greenlandimi peqataanerput aamma ilutigisaanik Naalakkersuisunut ataatsimeeqateqaqattaarnikuuvugut, ilaatigut kommunitta inissisimanera pillugu. Tassa massakkut ukua aningaasanik attartorsimanerup kingunerisaanik piumasaqaatit qaffasittorujorujussuit kommunitsinnut qulaalluta aalajangerneqarnikut sipaarniarnerit taavalu akissarsianut ingerlatsinermullu sipaarniarnerit taakku ingerlanneqartussat akileraarutit qaffanneranut taavalu akilersuinissatsinnut pilersaarut taanna nalilersoqqinnissaa taanna piumasaqarnikuuvugut. Ilaatigut kinguneri massakkut ersarittorujorujussuanngormata, ukioq ataaseq affarlu sinnilaarlugit ingerlareernerat kingorna massakkut aamma innuttaasut, tassami innuttaasunik qanoq sunnerneqarnersoq aamma ersarissiartuaarmat taakkua Naalakkersuisut ataasiakkaarlugit apuussiffigisaqattaarpagut. Massakkut politikkikkut matoq ammavoq isumaqatiginninniarnissamut isumaqatigiissumik nutaamik massakkut pilersaarusioruttorpugut qanoq ittut suleriaqqiffigissanerlugu, naatsorsuutigivaralu aamma taanna ataatsimoorluta suleqatigiit akimorlugit aamma illuatungiliuttut peqatigalugit, taanna arlaannik tassami innersuussisissaassalluta Naalakkersuisunut. Ilaatigut ukua immaassusassaqarfitsinnut attuumassuteqartartut, aamma soorlu uassusassaqarfitta ingerlanerlunneranik aamma Naalakkersuisoqarfiit, susassaqarfiit, illoqarfinnut nunaqarfinnullu ataasiakkaanut qanoq sunniuteqartarnersoq taanna oqaatigisaqattaarpagut, Naalakkersuisoqarfiit akimorlugit, ineqarnermut attaveqaatsorsuutinullu sorliusunerunullu naalakkersuisoq naapeqatigivarput, ilaatigut Narsarsuaq pillugu oqallippugut, skolehjemmi kollegiallu pillugu oqallisigivagut, taavalu servicekontraktit ukua angallannermut isumaqatigiissutit nutaat isumaqatiginninniassutigineqartussat aappaagumut, suliniutit taakkua aallartisarneqarnissaat pillugu oqallisigisaqarpugut. Naalakkersuisut siulittaasuat naapipparput aningaasaqarnermut killiffipput qanoq inissisimanersoq, taavalu suleriaqqissagutta kommunittalu inissisimanerat taanna pitsanngoriassappat qanoq iliortariaqarnersugut oqallisigingaatsiarparput. Nunami namminermut socialanliggende. Isumaginninnermullu suliffeqarnermullu, eller hvad? Arbejdsmarked. Marita aamma naapipparput, ilaatigut ukua Majoriami massakkut unammillernartut isigisagut eqqartorlugit. Taavalu inatsisinik atuutitsinermi kommunitta iluani qanoq suleriaaseqalernikuunerluta aamma oqallisigalugu. Nuannarisorujorujussuuaat suleriaaserput, aamma pitsagivaat saaffiginnissuterput taamatut, qanoq, pitsaasumik tiguneqarpoq Naalakkersuisuninngaanniit kisianni aamma atorfilittaninngaanniit. Ilinniarnermut timersornermut kulturilermullu ilageeqarnermullu naalakkersuisoq Nivi Olsen aamma naapipparput. Ilaatigut timersortarfik Qaqortumi ajorluinnartumik aamma inissisimaneq taanna oqallisigivarput suleriaqqinnikuullutalu taanna arlaatigut nutaarsiassassanik avitseqatigiumaarparsi piffissami qanitsimi. Taavalu Nanortalimmi meeqqat atuarfiat aamma taanna qanoq inissisimanersoq nassuiaateqarfigivarput, kisianni aamma kommunitta iluani qanoq ittut suleriaqqiffigineripput tassani eqqartorparput. Immitsinnut malinnaatissalluta neriorsorpugut aamma suleqatigiinnissarput tassani pisariaqartissaammat, ammaffigivaa oqallisigissagipput taanna. Kisianni neriorsuisinnaanngilaq, aamma uagut neriorsuisinnaanngilagut atuarfimmik nutaamik pilersitsisinnaasalluta. Kisianni aaqqiissutinik ujartueqatigiissalluta tassani eqqartueqatigivarput. Meeqqanut inuusuttunullu naalakkersuisoq Mariane Paviasen Jensen aamma naapeqatigivarput, ilaatigut una akisussaaffik arsaarinninneqarnikuusoq, kommunitta iluani qanoq ingerlanneqarnersoq uagullu qanoq piumasaqaateqarnerluta utertinniarnissaanut oqallisigivarput. Ilaatigut ukua rapportit sananeqarnikut politikkikkullu isumaqatiginninniarnissatsinnut ukiamut aappaagu missingersuutinik tunngassuteqartussaatinnik aamma qanoq kinguneqassanersoq taakku eqqartorparput. Peqqissutsimut innarluutilinnullu naalakkersuisoq naapeqatigivarput, ilaatigut ukua tidlig indsats, taavalu imigassamik politikki qanoq ittut suleqatigiiffigisinnaaneripput, Kommune Kujalleq immaqa misileraaffittukkut taanngikkaluarlugu kisianni suliniutit qanoruna pitsaasumik kinguneqartussat nalilersukkat kommunitta iluani misilittaqqaarsinnaaneripput, taanna ammaffigisorujussuuarput aamma ammaffigivaa, pissanganarpoq suliniutit qanoq ittuut aallartissanerigut tassuuna eqqarsaatigalugu. Tamakkiisumik isigalugu naalakkersuisuni ataatsimeeqateqarnerput pitsaasumik nalilerusuppakka aamma qujarusuppunga, taperserassigit Andersilu Stinalu peqatigisinnaagikka. Assorujussuaq iluarineqarpoq, aamma naalakkersuisuninngaanniit ataatsimoorfigigipput kommunitta inissisimanera aamma tulluusimaarnaqaaq suleqatigalisi, taamatut suleqatigiissinnaagatta. Nakuusa ataatsimeersuarnikuupput taakkullu isumaqatigiissut ila qanormaa resolutionimik taasarpaat, anguniagassat, meeqqat atugassarititaat eqqarsaatigalugit, atseeqatigiinnikuuvugut tassani, meeraaneq toqqissisimanartoq taavalu ikiortissamik pisariaqartitsigaanni, ikiortissinnaasarneq, ataatsimoornerit nuannersut taavalu kamassaarinertaqanngitsumik, toqqissisimanartut taavalu immaqa una oqariartut annerpaaq apuuppaat inersimasut akisussaaffigivaat, tassami suleriaqqinnissarput, taanna uagut akisussaaffigivarput, massakkut meeqqat oqariartornikuupput, suut kissaatiginerlugit, ilaatigut immaqa ukiorpassuit, taakku uteqattaarlugit oqaatigineqartaraluartut kisianni politikkikkut akisussaasut immaqa aalajangerneq ajulertarneri, taanna kingunerisaanik meeqqat annertuumik sunnerneqartarneri massakkut sakkortuumik apuunneqarpoq meeqqaninngaanniit aamma taanna nersualaarusoqaakka. Taamaammat aamma nalilersueqatigerusus-, -sussin-, -rusus-, -rusunnikuuakka, Kommune Kujallermi qanoq ittut immikkut iliuuseqarsinnaanerluta meeqqat ukua piumasaqaatai, kommunitta susassaqarfiit iluanni, qanoq ittut suleriaqqiffigisinnaaner-, -nerlugit, pilersaarusiussasugut. Qulakkeerniarlugu uagut minnerpaamik akisussaaffimmik tigusilluta taakku qisuariarfigissagit-, -gipput. ISG servicekontraktia atsiornikuuarput tassani, ukiumut tulliuttunut marlunnut servicekontrakt atsiornikuuarput, ilissinnut nassiunneqartussaavoq. Taanna isumagilaassavarput. Ilaatigut ukua aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami aamma eqqartornikuuara ISG killiffia, qanoq ittullu kissaateqarnersugut, oqallisigivarput inerisaaqqinnissannut, taavalu anguniagassai ukiunut tulliuttunut marlunnut taakkunani tassani aftale inissinneqarpoq. Nersualaarneqartorujussuuvoq avataaninngaanniit, Innovation South Greenland suleriaasianut, nuimalaarneranut, aammalu pitsaasunik, qanoq, oqaluttuanik saqqummiuarneranut, taanna avataaninngaanniit maluginiarneqartorujussuuvoq, ataqqineqartorujussuupput, aamma, suleqatigisai ukua Inovakkit, annertuumik suliniuteqartarput ingammik Nanortalimmi, suliffeqarfiit qanimut malinnaaffigalugit attaveqarfigiinnavillugit. Ilaatigut immaqa, suliffeqarfiit tapersersorneqanngippallaarnerit, kingunerisaanik immaqa taamatut ikorfartorneqarsimanngitsuugunik, saassuserlugu tunniutiinnanngikkaluarlugit kisianni, de bliver behandlet unfair ingammik bankininngaanniit, Nordic Venturesiminngaanniit alt muligt. Taamaammat, taakkua sakkortuumik sorsuuteqartarneri suliffeqarfinni namminersortuni, taakkunani illoqarfinni tamani, suleqateqarneq taanna nukittoorujussuartut uanga isigivara, aamma taamatut ingerlaannarnissaa kissaatigisorujussuuara. Siunissami ukua, venskabsby. Illoqarfiit ikinngutigisagut, qisuariaffigillattaavagut, massakkullu aamma nalilersuerujoorluta qanoq ittut suleqatigiinnerit taakku nukittorsarsinnaanerigut. Roskilde Kommune, taakkua tikeraartussaapput aggustip naanerani. Ila. Ja. Nanortalimmut. Roskilde. Ja, taava Aarhus borgmesteria aamma tikitsissaavoq oktoberip naanerani maani Qaqortumut. Tassani eqqartuerujoorpugut qanittut ilusilersorsinnaaneripput taakkua venskabsbyaftale nutaat. Aamma tassani ilissi immersueqataanissarsi ammaffigisorujussuuara. Ilaatigut una Islandimut aqqut Qaqortumut ammarnikuunera peqqutigisaanik Islandimi illoqarfiit ikinngutigisassatsinnik aamma ikinngutigereerikkatsinnut taakkua nukittorsaanissaq aamma eqqartorparput. Qanorpiaq taakku suleriaqqiffigissaneripput massakkut nalilersueqqissaarpugut. Inuiattut ullorsiuliivippugut, pilersaarutit malillugit illoqarfinni tamani nunaqarfinnilu pisarnit malillugu oqaloqatigiartoqassooq, borgmester oqaloqiataa, aammalu ulloq taanna immikkut malunnartinniarlugu illoqarfiit nunaqarfiillu immikkut programmeqarput taakkua saqqummiivissagunarsipput, kulturuge una aamma ilutigisaanik pisassarpassuit, pisussarpassuit. Tassa malinnaaffigisigit Kommune Kujalleq Facebook-sidiani. Beredskabskommissioni innersuussaqarnikuupput ukiumut 2025 nersornaat kikkunnut tunniunneqassanersoq. Taanna oktoberilliaasi. Juni 19-ianni maani kommunalbestyrelse ataatsimiittarfiani Qaqortumi tunniunneqassooq ataatinut. Peqataarusukkussi tikilluaqqusaavusi, oqarsinnaanngilanga kikkuunersut paasiumaarparsi. Kisianni tassa beredskabskommissioni ataatsimoortoq taakku innersuussutigigamikkit. Malunnartilaassavarput oktoberilliaasi. Junip 19-ianni ataatinut. Tididin, tididin. Tassaagallaraq. Rekordiliivunga. Oqaatiginngitsoorpara ataaseq. Future Greenlandimi ilaanerput aamma iluaqutigisaanik Future of Greenland maani Qaqortumi ingerlanneqartussaasoq iluatsipparput tassa 29. oktober inuusuttut maani Qaqortumi katersuutissapput oqallillutik, Narsaminngaanniit peqataassapput, Nanortalimminngaanniit peqataassapput, Qaqortormiut peqataassapput, inuusuttut oqallikkiartorlutik, konferencerlutik, misigisaqartilaarlugit, oqallitsilaarlugit siunissaq pillugu. Taanna qilanaarisorujussuuarput aamma suleqataaffigissavarput. Ja. Nappaasorpassuit takusinnaanngilara kina nummer to-nersoq, kisianni Karla Bisgaard siulliusoq takusinnaavara. Qujanaq, illoqarfinni ikinngutininnut taagivigalugu Narsami nikkakkit. Qanga Narsaq Kommuniugallaratta Gladsaxe Kommune kammaginikuuarput ukiorparujorujussuit, 70-iminngaanniit kammagilernikuuarput, taava ukiut sunaanersoq pinerpoq uninnikuuvoq. Eqqaamavara uninnerani peqqutaanikoq meeqqat atuartut paarlaateqatigiittarallarmata taanna oqaatsitigut akinnattoorfeqarnermut aallaaveqarinarluni unitsinneqarnini. Kisianni aamma sulisunut, imminut paarlaaseqatigiinnermut aaqqissuussinermut assigiinngitsunut atorneqartarnikuummat taanna eqqaasitsissutigerusuppara, aamma taanna nangeqqikkusunnaqimmat arlaatigut suleqatigiiffigineqarsinnaammat Gladsaxe Kommunia meeqqat pinngikkaluarlugit immaqa allatigut kulturikkut allatigullu suleqatigisinnaaqigatsigit aamma taamatut Akureyri Islandimi aamma kammaginikuuarput aamma Spaniami peqarnikuuvugut. Taakku eqqaasitsissutigilaaginnarlugit. Qujan. Ja, Gladsaxe Kommune aamma saaffiginninnikuuvoq. Kisianni suli isumaqatigiissutiginngilarput qaqugu tikeraasanersut imaluunniit qanoq tassami, qanoq ittut suleriaqqiffigissanerigut. Ukua Roskilde, Aarhusilu nammineq ulluliinikuupput, oqarlutik uani tikikkusuppugut. Taava uagut naleqqussaavugut Gladsaxe inisseriarpat aamma qanoq pilersaarusiisaqqaarparput. Ivalu Motzfeldt nappaavoq aamma takanna. Qujanaq, saqqummiussannullu aamma qujanaq pissanganartorpassuit. Ima Nakuusamut tunngatillugu uku meeqqat kissaatigisaat qanormaanna. Piumasaqaataanut tunngasut. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanit tunniunneqarneq sanerput. Ja. Perusunnassagaluarput. Taava aappaattut lokale udvalgit. Februarimi qinersititsinikuugatta najukkama ataatsimiititaliani illoqarfinni pingasuusuni. Maannakkut suli aallartinnginnamik, suli ilisimatinneqannginnamik qanoq aningaasaateqartigisut, qanoq atuuffeqassanersut. Tujorminaraluaqisumik innuttaasuninngaanniit akerarterneqartaleqqapput suna ajornerit pissutigalugit. Naa imminnguakassaaq pisuussutiginngikkaluaraat. Taamaammat kommunitut maannakkut piaartumik aallartittariaqalerput. Illoqarfimmi suliniarusukkaluarput kisianni aningaasassaqannginnami suli ingerlanngillat. Maannakkut ukiut affanngulerami. Innuttaasullu erinisullu suliniutissaanni. Qujan. Misissussavara. Paasisinnaanngilara sooq taamatut imaattorneqarsimanngitsoq. Kisianni allakkatigut akissavara. Qujan. Stine Egede, Inuit Ataqatigiit. Ja, qujanaq. Uanga marlussuunnguani. Tassa siullermik ima ullumi teknikkimik ataatsimiititaliap siulittaasuat saqqummiinermini ima eqqaatsiarpaa Kujataani angalassallutik. Massakkut qinersivik, tassami qinigaaffik nutaamik ukioq ataaseq sinnerlugu ingerlareerpugut. Nunaqarfinnut angalanerit amigaatigineqarput. Qinikkanik takorusuilerput. Pilersaaruteqartoqarnerpat borgmesteri imaat ataatsimiititalialluunniit siulittaasup peqatigalugit angalanissaminut arlaannik eqqarsaateqarnersoq paaserusunnarsivoq. Taava aappaattut massakkut ataatsimiinnermut uani aallartitsinni paasivarput Inatsisartuni ilaasortat pingasut peqataasinnaanngitsut piffissalikkippallaarmat sinniisussanik aggersaasoqarsinnaanngitsoq. Isumaqarpunga pissutsit taamaattut tassunga killeqartariaqartut. Inatsisartuni ilaasortat periarfissaqarput Inatsisartornerminni sulinngiffeqarsinnaallutik kommunalbestyrelsimut. Taava piffissaq kingullerpaaq atorlugu qinikkatut sulinermi aggersaasoqanngitsoorsinnaanera massakkut ullumikkutut tassami. Uanga isumaqarpunga kusananngitsoq. Inatsisartuni ilaasortaalluta uagut misilittagaqarfigivarput kommunalbestyrelsiutigaluta aamma pilersaaruteqartartut ataatsimiinnermi siusiinaarluta aaqqissuussisarpugut ajoqutaanngitsumik. Kisianni uani qinigaaffimmi Inatsisartuutigaluta kommunertut ilai takunngingajavipparput kisianni overlappertoqarnani. Uffa aalaakkaasumik aamma kommunalbestyrelsi immikkut ataatsimeeqattaartariataartoqarsinnaasarpoq taamaattumik isumaqarpunga borgmesterip suliassaqartutut tassuunaatigut qinikkat taamatut inissisimasut ersarissumik siunissami aaqqiivigissallugit. Inatsisartuni aamma ulapikkamik arlaannik susoqariataartillugu ataatsimiiffissaagaluartut immaqa uanga nalaani susoqarfeeriataartimiittarput. Taamaattumik uanga kissaatigissavara taakkua aaqqiivigineqarnissaat. Atorneq taasinngilanga kisianni Inatsisartuutigalugu kommunalbestyrelsernermi malunnartorujussuuvoq uani piffissami kingullermi. aporfigisaqattaartut tamakku. Aamma ataasiarnata ataatsimiinnissatsinnut kinguartitsisariaqartarpugut kommunalbestyrelsi tamakkiisoq. Taamaattumik kommunalbestyrelsip sulinera Inatsisartuni ilaasortat aallaavigalugit, ima aqunneqannginnissaa kissaatiginaqimmat borgmesterimik kaammattuutigerusuppara uanga, tassuunaatigut suliaqartariaqartut. Qujanaq. Stine apuussannut qujanaq. Aamma isumaqataavunga. Suleriaatitsinni tassani naleqqussaanissarput tassani aamma pisariaqarmat, suleriaaserput nalilersoqqinnissaa tassani suliaq aallartisarnikuuarput aamma ilaatigut ukua qangami aprilimi eqqartukkavut aallaavigalugit, suleriaaserput qanoq nalimmassassaneripput, suliaq massakkut ingerlavoq. Taamaammat aaqqissutissamik ujartuinerit aamma aallartisarneqareerpoq. Ilumoorpoq. Ja. Suna maanna una meeqqaai. Nå, tikeraarnissaq nunaqarfinnut. Aap. Tassa ukiaq imaluunniit upernaaq ataatsimiinnitsinni tunngavilersuutiginikuuara ukua ilaatigut soorlu pisortat nutaat inissinnginnerani, tassami inissitsinnagit, angalanerit ukua pisinnaanngitsut ilaatigut suliamik akuersisussat, taakkua qanoruna. Issiatinnagit imaluunniit pigitinnagit, angalaqatigiinnissaq taanna pilersaarusiortissaassagipput taakkua inisseriarpata. Nunaqarfinni aqutsisut taakkua naapisinneqartussaapput, Nanortalimmi uge 35-mi soorunamiippara. Taakkua immaqa qanimut naapinnissaa uagut sulissutigisinnaavarput immaqa aallarniutitut, pisortat ataatsimiititaliamilu siulittaasut naapillugit. Kisianni massakkuugallartoq aningaasaliissutit iluanni nalivara qanoq annertutigisumik suli aningaasaateqarnersugut angalaniarneq tunngatillugu kisianni soorunami pingaaruteqarpoq qanimut alakkarnissaat, aamma periarfissaqartilluta soorlu Siumuuk angalanissaa taanna pilersaarusiornerani aqqusaarneqapallassinnaanersut taakkua aamma soorunami periarfissaq ammavoq. Oqaatiginikuuara aamma qanoruna, forvaltningit allat angalasussaatillugu tilsyneriarlutik imaluunniit suli pisussaaffik malillugu, inatsisit malillugit tilsynit børnemappit tamakkua ingerlanneqarnerani nalunaartassasut forvaltninginik allanut, pisortaanut arlaannik allanik ilaasoqassanersoq taanna, taamaammat periarfissat ataqatigiissaarigassaapput ilaannik, ataatikkorsuaq immaqa pisinnaanngilagut, averrallugit immaqa pisinnaanissaat taakku naatsorsuutigissavarput. Kisianni qujanaq apuussannut aamma isumaqataavunga. Allanik apeqquteqartoqanngippat tamalaanut ingerlaqqissuunga. Tamalaani eqqaassasaqanngikkissi imaqarniliaq akuerineqarnissaa taanna innersuussutigissavara ingerlaannaq. Ukua aalajangiiffigisassat ullormut oqaluuserisagut, immikkoortoq 4 timersornermut tapiissutit 2026 tunngatillugu akuerineqarput. Nunaminertani qinnuteqaatit akunnittarfiliornissamut taakkua akuerineqarput. Kommunimut pilersaarut ukua immikkoortoq normut 41, 42, 43, 46 aamma akuerineqarput. Taamaammat taavalu una ilassuteq, Isaani A/S-imik tunngassuteqartoq aamma akuersissutigineqarmat, imaqarniliaq, akuerineqassasoq innersuussutigissavara, naannginnatsinni. Allaat nappaaseqannginnami ullormut qujanaq. Qujanaq. Ataatsimiinneq matuara. Qujanarlu. Qujanaq.